السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرى أخانا الشيخ أحمد موجود. بارك الله فيك. إن شاء الله سنتواصل بإذن الله تعالى بعد الدرس ب30 دقيقة. بإذن الله تعالى بعد الدرس ب30 دقيقة نتواصل بإذن الله تعالى. حياك الله وحياك الله. أهلا وسهلا ومرحبا. لأنني رأيتك وأنت موجود معنا. بارك الله فيك يا شيخ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبي الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، je vous aime grâce à Allah سبحانه وتعالى. إني أحبكم في الله. Watukufu, ngani mwandzoni hasibabu ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiku wa leo ngamdjo mtriniyani mna audio ulo très important. Nimtriniyeni na mna video pvahe uliyo très important, ngaridjo mwishiliya. Eka risa riwaswili pvo haribu, watukufu, mdjo mnikani mna audio na mna video ikao ngizo très important mziwone. Baanda yapvo ngaridjo ndjiyo harimwa eri bahati. Leo bahati nkuu swafi. Yeze bahati wazivumbuwa djana bo fundi. Leo ngapvo bahati zasa tsena. Naam. Ngapvo bahati za exceptionnel, zabidi rimwambiyeni, ulawana neze ntsihu nyi tukufu zidjoka handisa ye jeudi au ye vendredi, harimwa les 10 jours, les 10 meilleurs jours dans ce bas monde. Ngaridjoka humnikani bahati, ikao ze bahati izo. Ngaromba Mnyezi Mungu sontsi piya rihundre ze bahati izo. Ngaromba Mnyezi Mungu yarinike bahati, yarinike chance. Haina mdzima ndasi yahundre ye bahati iyo, yahundre ze ndjema izo ha sontsi piya. Haizo tsi hale pvanu ngaridjo ndjiya oharimwa ye darasa. Na karina udiwaza ze habari zahe madrasa ikao riwono ze video sontsi piya, be sha ngapvo watsuiwona, sha wendji wawono video yaho wandru wakontsiyo pvontsi, wasomao, walo harimwa ze tabu, harimwa she isiwa sha Mwali, shahe mdzadze uwo, ngaridjo mnikani information usiku wa leo. Ngapvo groupe za wandru wendji wasaidiyao, haina wandru ngwawona embapvi wafanya, alhamdulillahi, si handza ze ndjema. Ngapvo groupe yaho wananyasi Ortega wafanyao wasaidiye, mashallah, Mngu nawabariki, yo ndrongo ndjema. Ngarishukuriyao ndjema hama ndizo. Ngapvo groupe yahe mwananyasi fundi Suleimana, pvao ngwawona embapvi washinda wafanya, nizo wafanyao wasaidiye, Mngu nawabariki djitihadi yahao wafanya. Nana wandru wadjikao wafanya, wasaidiya, ngwasaidiyao e madrasa iyo, nane zasaya, ngariwashukuriyao. Yesi si wahe eri darasa omsaada wahatru nguwo dje? Eze habari zaho msaada wahatru ngarisaidiyao dje? Erisaidiyao dje? Engarisaidiyao dje? Engaridjoka usaidiya dje omsaada wahatru? Izo ngamdjo mnikani ze habari izo en direct harimwa telefoni pvwadzima ne mdzadze mwenye lepalashio. Yapvo ngodjuwo eka owahe darasa wao ndo wenye lekondo ho ndo. Haizo ngarishukuriyao owandru ikao ngwafanyao djitihadi, wananyasi Ortega wafanya groupe zahao ngwasaidiya, Mngu nawabariki djitihadi yahao, rishukuriya. Ndrongo ndjema, wandru ndo shindana. Ilo tsi pvwapvwa, sha Mnyezi Mungu nde yahamba, وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Oharimwa ze ndjema wandru na wado shindana, hasibabu yaheza Mungu wandru weshindana. Yaani nde mashindano mema, ngapvo groupe yasa tsena he mwananyasi fundi Suleimana, Mngu nambariki djitihadi yahao, ngapvo sisi, ye sisi wo msaada owahatru oriupvehao harimwa e madrasa iyo, e msaada hindrini, ndo msaada owahatru wahe madrasa yinu yambwao eri darasa. Ngamdjo hishiya omsaada riupvehao, engariupvehao dje, engarufanyao dje, ngamdjo hishiya omsaada bo watukufu tsi hale pvanu, raha radjandise darasa mdjo mwambiyani omsaada riupvehao harimwa e madrasa iyo, ngamdjo mwambiyani tsi hale pvanu, ngerandise e darasa bo watukufu, hauka leo ngaridjo mwelezani secret zindji, zindji, zindji. Tsena secret zindji halisi, haina mndru adjiprogramme yadjarenge ze bahati za usiku wa leo, yadjarenge ze chance za usiku wa leo, yadje yaishiliye zindji, haina mndru yatsuwahi ya partage e darasa, yapveze ya partage haraka, yatsidjo tsongeza wale ikao ngwamlindao wadje wawone e darasa, waka kwawahi wadunga omwisizoni wadjo rate. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ena ritowe Fatiha. Mnyezi Mungu narinike za kheri. Mnyezi Mungu narinike ze baraka. Mnyezi Mungu narinike unono. Ngapvo yaniuzisa suala bo fundi pvala tsitsaha Fatiha haja yahe mwana ngodjuwo. Tsa ya bo fundi tsamba ashi, bala ze Fatiha za hadja makhsusu, ramba ngaridjo handisa jeudi, watukufu. Ngatsono mndru ya hausi uya nerve ha bo fundi ndja une ze Fatiha wandisa, bala bo fundi tsitowa swadaka tsikandza ze Fatiha za hadja ndja ishiya ze Fatiha natolewa. Wakana bara, bala riwafikiana uka ngazidjo handisa jeudi, harimwa ze ntsihu 10 za mwando za ho mwezi mtukufu, etsi nde namna riwafikiana bo watukufu. Eka riwafikiana mndru natape bala uka, inde namna riwafikiana, uka raka ritsoandisa mpaka o mwezi woneha. Na ngaridjo utsaha o mwezi, ye mercredi, yapvo e 1er Dhulhidji, ritsoandisa e jeudi ou vendredi, hayizo ze Fatiha, ngaridjo uzandisa e jeudi, yapvo ribakisha na ntsu ndzima, maudu mercredi, après-demain, après-demain ngaridjo handisa ze Fatiha za hadja, insha Allah, mndru atsidjo hausi ubaidi namna ikao riwafikiana bo watukufu, hayizo, bismillahir rahmanir rahim, ngaritowa e Fatiha, Mwenyezi Mungu narinike eza kheri, Mwenyezi Mungu narinike maesha mema, Mwenyezi Mungu narinike unono, haina mndru yapveze yakentsi ndro ya partage video, ngamdjo djibiwa usiku wa leo randzi ngarigabiliyo o mwezi mtukufu wa Dhulhidji, niwone haina mdzima yapvo yatiye commentaire yandzihe, inni uhibbukum fillah. Au yandzihe shifarantsa, je vous aime grâce à Allah. Au yandzihe nganimwandzoni hasibabu ya Mwenyezi Mungu. Ngamwandzo haina mndru udjo shinda yatiye commentaire. Usiku wa leo, Mwenyezi Mungu naritiyo harimwa e liste. Baba na pvasa unu ngarinjio harimwa o mwezi ne ze ntsihu za bahati. Narihakikishe. Raha ridja harimwa zila ntsihu. Rihakikishe. Riconfirme. Uka ngarandzanao hasibabu ya Mwenyezi Mungu. Watukufu. Ribakisha na ntsu ndzima. Maudu, mercredi, ngaritsahao o mwezi. Rindjiye ze ntsu 10 za ho mwezi wa Dhulhidji. Demain, on va rechercher la lune. Ngamwandzo leo inu. Raha nidja ndjo harimwa ze secret, ne ze bahati za mwanadamu, yadjoka uzihundra ze ntsu zinu. Secret exceptionnel, bahati nkuu swafi. Nganimtsahoni nyontsi pia, raha nidja mwambia, haina mndru yatiye le kalima ilo. Bismillah. Nganimnikoni 1 minute, haina mndru yatiye le kalima ilo. Je vous aime grâce à Allah. Narambilane sontsi pia. Ye utsu, mndru yatiye j'aime tsena. Ngodjo utiye utape j'aime, ye bleu ne rouge utiye j'aime. Ngodjo utiye commentaire tsena. J'aime, ye nia haho, nganimwandzoni. Ngotro j'aime, wapiye bala sha e nia haho, nisiwapvendza, wanama mlo harimwa e darasa pia. Ro wadzadze, re makoko, ranyu nyontsi pia, nganimwandzoni ha Mwenyezi Mungu, hauka rimwambiyani ukana e ntsu ya kiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo tangaza e ntsihu ya kiyama, pvo bangweni kiyama, ngudjo tangaza, wandru pia wahimi, haina mndru nge mhara, mndru ngutawe mwananya, mndru ngutawe mdzadze, Mwenyezi Mungu amba, يوم يفر المرء من أخيه. Ndo usiku mndru yadjoka utawa e mwananya, وأمه وأبيه, mndru yatawe mbaba, yatawe mdzadze, وصاحبته وبنيه, mndru ngudjo tawa e mwananya, yatawe ne mndru mshe, لكل امرئ, haina mwanadamu usiku, يومئذ شأن يغنيه, haina mndru ngena za mghafilisha, raha na za mndru. Siku iyo, haina mndru ana zahe, eni mndru ya rwabi nafusi, kapvatsi mndru atsahao mndru. Basi usiku wandru wahafiliha ne le fidjo ne uhara, Mwenyezi Mungu ngudjo tangaza usiku wo yambe ukana, أين المتحابون في بجلالي؟ أين المتحابون؟ Wandru pia wadaza, pia wadaza. أين المتحابون بجلالي؟ Mwenyezi Mungu ngudjo tangaza. O wandru wakahandzana hasibabu ndami ngwawo ndahu. Wandru bangweni kiyama pia, eni mndru. Ye kwa pvo nde, wawo ndawa. أين المتحابون بجلالي؟ O wandru wakaupvendzana hasibabu ndami Mwenyezi Mungu wa havi. اليوم, usiku wa leo, أظلهم. Ngamwandzo niwatiyo harimwa shivuli. O harimwa shivuli, اليوم أظلهم. Ngamwatiyo harimwa shivuli shahe arshi yahangu. يوم لا ظل إلا ظلي. Usiku ikao kapvatsi ivuli itsotsi nda shila sha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itsotsi nda shahe arshi yahahe. Wakati ula Mwenyezi Mungu ngutangazo, haina mndru yandiso parwa, wandru wandiso roha, pvontsi pia, haina mndru ndasi rakahandzana ha Mwenyezi Mungu, wone koko la roha, wandru pia, wandru wa roha, wandiso, mashallah, bo mdza, karibu nde, ngwenesheleyo, mi ndo la raka rimweze darasa, nahambia ka muhandzo ha Mungu, bo mba, ngwenesheleyo, mon frère, mashallah, ndasi rakopvendzana ha Mwenyezi Mungu, rakosaidilana swadaka, rakovulikia madarasa, rakoswali, rakopvendzana ha Mwenyezi Mungu, ngwenesheleyo tsiparo zamba uka إني أحبكم في الله, tsimwambia, mwesheleyo le kalima ilo kuparo rambia lo. Ndawe hau ndami, mi fulani, kudjaparo na commentaire tsiyo netia. Mwesheleyo commentaire, haina mndru ngudjo eshelea. Besho mndru aparo diwaza, ye marshini ngetsi ngoredje. Mwenyezi Mungu amba, يتذكر الإنسان ما سعى. Mwanadamu ngudjo eshelea izo yafanya pia, rambira ndjema. Besho utsowone commentaire ya ngotsodjo eshelea, ye commentaire yo tsiwono. Wo udo parwa fulani hau. Basi tsi kabla rimwe darasa tsimwambia nuka mi mwandzana Mwenyezi Mungu. Oh, karibu. Viens, viens, ma sœur. Mashallah, behe wala tsingela hula. Et toi, si nde sera kandza na Mwenyezi Mungu. C'est ton frère là. Kutsuneshelea, rimwe darasa raka pvala bi, nde mwanamshe aho fwa. Ah, oui. Ndja paro wona sura ya sha, ntsone ko banteri wamba si yandza na Mwenyezi Mungu. Tsona bwati GM. Tsono mna foto ya pvira pvala GM, uta GM. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu ngudjo amba al-yawma, o usiku wa leo, udhilluhum, ngamwatiyo o harumwa she ivuli, harumwa she ivuli shahangu, mi Mwenyezi Mungu shahe arshi hangu, yawma la dhilla illa dhilli. Ndo usiku ikao kapvatsi ivuli shidjo hubwandaza, shidjo husaidia, itso tsi nde she ivuli shahe arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aizo, watukufu, tsika utsaha mtrendeze le kalima ilo, ridjo ndjio harumwa ye darasa, ngamredjezo pvangu nimwambiyeni, inni uhibbukum fillah, nganimwandzoni ha Mwenyezi Mungu, ngamredjezo tsena nimwambiyeni, o wandru ikao kwatsudjuo handziha, o wandru ikao kwatsudjuo handziha commentaire, no watsudjuo utapeze GM, sha wadunga ze darasa, wontsi pia, ngwamwambiyaoni ukana, ngwamwandzaoni ha Mwenyezi Mungu, wasimwambiyani ukana, wasirivendza ha Mwenyezi Mungu, sontsi pia ngarandzanao ha Mwenyezi Mungu, Mngu narinike faida he mahaba yanu, duniani na akhira. Yaredjeliye ridungane, sontsi pia ridungane mirondo, undjio harimwa embepvo, hauka mndru kana undjia mbepvoni wayeshe, embepvoni ho mndru kana dondjia mdzima mdzima. La, mbepvoni ho tsi hama nda hudo kwambilwa, mdzima nandjie turu yahe. La, Mwenyezi Mungu amba, وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. Watsovingwa, watsobebwa, ngwabaliwao, owakaura Mwenyezi Mungu, hwendo harimwa embepvo, watsoingia grupu, grupu. Mndru kana undjia yeshe. Yende mfaida heze grupu zinu za he dini bo watukufu. Wandru ngwadungana o grupu, grupu, yo Suratu Zumar. Mngu nde hamba, وسيق الذين اتقوا ربهم. Watsovingwa, wabaliwa, ha sheo na utukufu, wala wakaura Mwenyezi Mungu, wakaufanya ze ndjema, إلى الجنة, handa mwe mbepvo, زمرا, grupu, grupu, wandru ngwadjo do parana, grupu, wabaliwa grupu, tsi mmoja, grupu, grupu. Haina mndru ngwabilwa, para grupu yaho mwaka harimwa ze ndrongo ndjema rishi. Pvaho wandise, tsikana mwanamshe wangu tsi wadwerwa, Sadia. Ah, eke daho tsuo. Tsikana mwanamshe wangu, tsikana mwandzani wangu tsuo, Amira, kodo wandza ze darasa, yo uparwa Hashimia. Hashimia! Ouh, je la connais la Hashimia là. Tu connais Hashimia là? Oh, je la connais. C'est voisin. Je connais Hashimia là. Et tu connais Mama Hashimia? Oui, je la connais, Mama Hashimia. Ah, si ndo wandru raka wadzima raka handza dini, Mama Hashimia là. Oh, na, mashallah. Oui, je connais une femme qui s'appelle Nadoua. Nadoua? Oui, je la connais, Nadoua. Elle a fait la prière, mashallah. Nadoua là. Halafu mndru ngu paro wandru, wandru wamdiso parana ze grupu. Yewe udjua Saidi, yewe udjua Abudu, yewe udjua Muhoma, yewe udjua Suleimana, yewe udjua Ahmad, yewe udjua, subhanallah. Ayizo, wandru ngwadunganao ze grupu. Wandru ngwaparwao, wandru ngwadunganao ze grupu, grupu, وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا, watsovingwa, wabaliwa, ha sheo na utukufu, wandru ikao ndo wakaura Mwenyezi Mungu, undjio harimwa embepvo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, حتى إذا جاءوها, Mwenyezi Mungu amba atekesa wakaribia pvo mlango djuu wahe mbepvo, حتى إذا جاءوها, eka wandru wasa wadungana ze grupu, grupu, wandru waparana bo fulani, antili ndzo baba la rika rimwe darasa pvamoja, wandru wakahandzana, rika udo towa swadaka pvamoja, rido fanya ntrongo ndzizo, wandru waparana ngwadungana we grupu, ya Allah, Mngu nandjeli wandru wahe eri darasa ridungane sontsi pia pvwadzima undjio harimwa embepvo ridungane rido angaliana, ya Allah. Kazina ushinda Mwenyezi Mungu, wallahi. وما ذلك على الله بعزيز. Izo tsi ndziro ha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ze ndrongo pia fasilo hahe. Yetsu amba kun fayakun. Narambe amin, amin. Mngu nadjeli wandru waheze eri darasa. Ridungao ze darasa. Mwenyezi Mungu nadjeliye. Re makoko, ro wabaye, ro wadzadze, ro wana, re majeni, ra watiti, ra wahura, na shera, na ume. Wadungao ze darasa zinu, YouTube, Facebook, WhatsApp, Imo, ze télévision, tout. Mwenyezi Mungu nadjeliye ridungane sontsi pia grupu زمرا. Ridungane grupu eke linu ndja mbepvoni. Ridungane sina mtrume grupu inu rindje mbepvoni. Rido towa hadisi mbepvoni. Uka, ngwashilo hadisi tsiyo. Ngwashilo darasa tsiyo fundi ya paro yamba hula. Ngwashilo hadisi. Ya Allah. Ya Amina ya Rab. Amina ya Rab. Ya Rab, ya Rab. Subhanallah. Basi Mwenyezi Mungu amba ndini. حتى إذا جاءوها. حتى إذا جاءوها. Eka wandru wasa wawaswili oharimwa wo mlango wahe mbepvo. Eka wandru wasa wawaswili oharimwa wo mlango wahe mbepvo. حتى إذا جاءوها. Mwenyezi Mungu amba, وفتحت أبوابها. Ye milango ngedjo udjibuwa automatique. Ye milango yahe mbepvo kuna dozi ngara la kile webuwa. Eka usa uwaswili ngotsoamba, "La ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah." Ye milango ngetsungo djibuwa automatique. Mnyezi Mungu hamba, "Mufattahatan lahumul abwab." Fundi pveza utimizi pvanu udjo undjia ureleze darasa he chance, iridjo ka hiwona ze ntsu zinu, idjo handise jeudi e chance hindrini ne bahati randzo rihundre, pveza utimize nukta iyo kapvatsi tabu. Basi eka wandru wabaliwa, waswili harimwa milango yahe mbepvo isa ibulwa, wandru wakaurenda ndjema, wakauswali, wakauvulika madarasa, wakautowa swali, wakafanya ndjema. Basi zadjiri ndrini, subhanallahil azim, subhanallah, ngwadjo ubaliwa. Eka isa wabaliwa bo watukufu, ye milango isa ibuha. Basi malaika ngwadjo wambia, hatta idha jauha. Hata eka isa wawaswili harimwa milango yahe mbepvo, waqala lahum khazanatuha. Wala malaika, waqala lahum khazanatuha. Wala malaika, walo magardien wahe mbepvo. Ye shefu wahawo ye hambwa Ridwan. Le chef de garde-corps de paradis s'appelle Ridwan. Mndru kudjo parisa malaika wahimi, ngwadjo wambia wandru ndrini, hatta idha jauha, hata eka wandru waswili pvo mlango dju, waqala lahum khazanatuha. Ye malaika ngwadjo wambia, udkhuluha khalidin. Namdjiyo harimwa mbepvo daima sans fini. Twibtum, eka mbode, ka mbode. Asude, asude. Nyi wema, nyi wema. Nyi watukufu, nyi watukufu. Hatta idha jauha. Hata eka wandru wasa wawaswili oharimwa yila milango yahe mbepvo, ye malaika ngwawakaribisao, ye malaika ngwawambiao, hatta idha jauha, eka wasa wawaswili oharimwa ye mbepvo, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambio, ngwadjo hambiwa wakaribu, wandjio harimwa ye mbepvo ya Mnyezi Mungu, baanda pvo eka isa wandjia, ngwadjo hamba, waqalu alhamdulillah, ngwadjo hamba ngarihimidiao Mnyezi Mungu. Alladhi sadaqana wa'da, yarambia miadi ya kweli, uka rifanye ndjema ngudjo dja yarininke mbepvo. Alhamdulillah, inda ila bahati rakahitsaha, quelle chance, quelle chance, quelle bahati la. Mwe malaika wandru ngwadjo hamba, wandru wa mbepvoni, waqalu ngwadjo hamba, alhamdulillah, on remercie beaucoup Allah, c'est quelle chance. Ngwadjo hamba ngarihimidiao, ngarishukuriao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yarininka e bahati inu. Ngwadjo hamba ngarihimidiao, ngarishukuriao, na uhimidia Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikao harininka e bahati inu, harininka e chance inu. Baanda pvo eka wandru wasa wahimidia, wasa washukuria, wahimidia Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila bahati ikao Mungu nde yawanika, basi wala wandru wa mbepvoni, Mnyezi Mungu ngurambio ukana, وترى الملائكة حافين من حول العرش. Harimwa ila chance, ila bahati wandru wakaurenda ndjema, eka isa wandjia mbepvoni, وترى الملائكة. Mndru yendjia pvo mlango dju hadjuse matso, basi direct mndru ngutsona ye arshi ya Mnyezi Mungu. Allah. Le trône d'Allah, iyo nde beto yahe mbepvo. Mbepvoni kapvatsi beto ya sakafu. Ye sakafu yahe mbepvo, subhanallah. Ye sakafu bo watukufu yahe mbepvo. La hawla wala quwwata illa billah. Ye sakafu yahe mbepvo nde arshi ya Mnyezi Mungu. Le trône d'Allah. Le trône d'Allah. Ye sakafu yahe mbepvo, ye béton, le béton là. Le béton de paradis, c'est le arsh d'Allah. Mndru yadjuse matso direct ngotsona ye arshi ya Mungu. Tsi upvando, tsi dhahabu na fedha, tsi mbingu, tsi toli, wedjusa ye matso, ngotsowona direct ye trône ya Mnyezi Mungu. Iyo nda ila chance bo mze. Iyo nda ila bahati rivumbuwao. Iyo nda ila bahati rivumbuwao. Iyo nda ila chance rivumbuwao. Iyo nda ila bahati. Iyo nda ila chance rivumbuwao bo mze. Mndru yadjuse matso dja yangalie arshi ya Mnyezi Mungu. Ngotsowona ye arshi ya Allah. Ngotsona ye arshi ya Mnyezi Mungu. Wiwone direct. Baanda pvo eka mndru ayiwono, Mnyezi Mungu hamba, وترى الملائكة حافين من حول العرش. Mndru hasa adjuse matso haone malaika ngwatsingo zunguso harimwa ye arshi. يسبحون بحمد ربهم. Ngwandiso tasbihi Mnyezi Mungu. Ye malaika wasizungusa harimwa ye arshi, wadungu hamba, سبوح قدوس رب الملائكة والروح. Wandiso soma, ngwasoma we Qur'an, wasomo suratu Yasin, wasomo suratu Rahman, ngala sauti za malaika bo mze, ngala sauti za malaika. Halafu mndru ahimiwa bo mze, mndru ahimiwa ndene mndru mshe wahe, hasa ndja mbepvo na hiba, hata katswandza lemba hindru. Même tu manges, yani tu oublies là, mndru hasa diwaza katswandza lemba hindru. Hata wadjo ndjia, ila nde bienvenue, hata wadjo ndjia, ngwandzo udjuse matso angalie namna nyumba iliyo, tra, huono ye arshi ya Mnyezi Mungu. Ha! Ila nde arshi ya Allah. C'est le arsh d'Allah. Ma femme, viens, viens, ma femme. Quoi ? Regarde, le arsh d'Allah. Quelle chance, quelle bahati là, quelle bahati là, quelle bahati, quelle bahati là. Mdru handiso one arsh, e malaika wandiso soma, wandiso some Kur'ani, mdru ngudjo angalia. يسبحون بحمد ربهم. Wandiso tasbihi na uvumbu wa Mwenyezi Mungu. يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق. Wanadamu wasa wahukumulwa he kweli, wafanya ze ndjema, walona madhambi watubia, wastaghfir, wakana madhambi wastaghfir, Mwenyezi Mungu awasamihi. وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. Ngwadjo hambiwa, na mwambe alhamdulillah, وقيل. Wala wandru wa mbepvoni ngwadjo hambilwa, di alhamdulillah. Ze neema izo mdjoka uzona apvaha, wandru wa mbepvoni pia ngwadjo hamba alhamdulillah. Watukufu sontsi pia narandzi commentaire rambe alhamdulillah, Mwenyezi Mungu adjaanlie rike harumwa wandru wao. Narambe apva alhamdulillah. Pvo waredjeyi rilo Uislamu, alhamdulillah. Ripvendzao ze darasa, alhamdulillah. Ritowao swadaka, alhamdulillah. Rifungao ze tumu, alhamdulillah. Ridjuwao zindji ratsoka uzidjuwa, alhamdulillah. Ngaruhimidao bo Mungu we wariswaliti ne dini. Haina usiku mdru akentsi 2 heures de temps za kamili au 1 heure de temps djumotso ishila darasa. Mdru katsu décourageha, mdru katsu lemewa, na pvala mdru ngena hazi zindji dahoni, mdru ngena sommeil, ruku, usingizi wa mwindji tswani, mdru ana mahazi mengi, mdru kadja décourageha, mdru a découragé, we pvanu we kulemewa, mdru narambe alhamdulillah, namwambe alhamdulillah, alhamdulillah. Eka rihimidia, Mungu adjo urinike mbepvo tsena. Iho, ridje rambe alhamdulillah mbepvo. Narambe alhamdulillah, alhamdulillah. Ruhimida bo Mwenyezi Mungu. Pvo waridjaanlia rilo Uislamu, pvo warinika iman, wariswaliti ne dini inu. Mwenyezi Mungu ngaruhimidia bo Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Ruhimidia. Watukufu narindjie oharimwa e darasa, alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Handani ngarihimidiao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ngaritsahao ze rahma za Mwenyezi Mungu zendeleye e kheri wahe ziumbe Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Baanda rasa rahimidia Mwenyezi Mungu, ratsaha ze rahma za Mwenyezi Mungu zendeleye Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, ngamdjo mtriniyani mna audio, au katsamba ngamina mna audio na video. Apvasa inu nde audio mbapvi ntiti, ili ndjo hamba ndrongo ndzima apvo, ndjo mwambiani ze ndrongo izo, mna audio mtiti wa 1 minute, 2 minutes, baanda apvo rindjio harimwa e darasa. Attachez vos ceintures, na mtreze ceinture, upveze utape, uze utape harimwa e GM, uka usanga we tayari, haina yasa kantsi, yakantsi place yahe, yatre ceinture, yalo harimwa ye Air Bahati. Ye darasa leo ihambwa Air Bahati bo mze. Ye darasa leo Air Bahati, nde bahati bo mze. Mungu aridjaanlie rendre bahati ya undjia mbepvoni, ngaridjo udjua ne bahati ridjoka uzivumbua apvasa, zidjoka hudja ze ntsuku mezinu zandisa we jeudi au vendredi, ngaridjo zidjua. Narishiliye mna audio mtiti tsoyi watukufu wa dakika ndzima randzi. Bismillah. Kaya ye udjoka para le fungu lahe na harumwa ni Mwenyezi Mungu nguli, emana yo katumi fanya ngumfanyo de akwa uriteri pare ze faida unu ulemengu ni na lankira. Mashallah. Udjodjuwa huruma mndru ya nereye unu ndrongo ni riteri paranise, sawe ziziti sawao, wasawa vomba vo ali walomba sita waseka uta na udu wake wa kali ye klasi ye. Aliye kaya, Mwenyezi Mungu ahubo ushindzi. Naam. Wa alaikum salam, mama, nisuvulikia. Alaikum salam, nisuvulikia, nisuvulikia. Naam. Naam, mama, nisuvulikia. Ewa. Bali, yapvo yekaya, ukusudia, urume mndru bale sina, uruma mndru, uba, ya baliye, ya tekeleze zangu, nidje wangu, wala weida, nidje na bele, ne bele kugula, pvanu kaza, na mndru kaza, ya nere yalu kusina ubaya. Mana iyo, kati ndo dhulumu yetu ya ndo wa Mesi. Mashallah, vavo. Naam, bismillah, mashallah, ili ritsidjorenga wakati mwindji ze habari, ndo ukana ila audio usiku wa leo, tsikana ntre mapvititi, yahe mdzadze mwinyi e madrasa ikao riwono harumwa ye video, tsimtiniani nyontsi pia. Ola nde mdzadze mwinyi e madrasa harumwa she isiwa sha Mwali. Apvasa msamwelewa. Eya elewa na tape pvala. Pvanu kwadjaka helewa. Ewa indo. Pvanu kwatsamba je comprends rien kwadjaka helewa. Ola nde mdzadze mtukufu wa kheri mwinyi le palashio e madrasa ila rayiwona na mtrinane video, mwayiwona, watoto wakaontsiyo pvontsi walio ndrongo za 270, 270 watoto wakontso pvontsi, ye fundi nyumba hahe imenyeha, ye madrasa kapvatsi, ngwatsungo kantsi pvontsi, mwone video iyo nyontsi pia, ola nde mdzadze mwinyi e madrasa swafi ye fundi, tsi hadisi mi naye, tsikandza nimtrinane mbapvi ustishhada ukari sari hadisi mi naye, tsi hadisi mi naye usiku wa leo. Eze habari rafanya ndazipvi ili ridjo undjio harimwa e darasa. Hauka ndrongo za usaidia ndrongo ndjema iyo darasa tsena. Kapvatsi ndrongo ndjema kayiri ho mndru saidia wandru wasome, kayiri ho mndru unika mndru mbendru yale raha no mndru enda ya hedji. Yazamba Umar ibn Abdul Aziz. Hamba الأفواه الجائعة. Wandru walona ndzaya, uwapve mbendru wale, yo kayiri. Wandru walona ndzaya, uwapve mbendru wale, watabihao, basi ze adjiri, ze sawabu zo nyingi, raha na mndru yenda afanya hedji. Kayiri utso usaidia, no utsende wafanye hedji. Allahu Akbar. Haizo, raha ne djenda dokana. Ola nde mdzadze mtukufu mwinyi madrasa le palashio lila, mwaliwona harimwa ze video. Tsi hadisi mi naye. Eizo nafanya ndazi, tsimwambia nuka ngapvo groupe za wandru wasaidiao, ngarirungao mhono, haina groupe idjo usaidia, ngaridjo watrinia courage. Ngapvo groupe yahe mwananyasi ye Ortega, ngwasaidiao, alhamdulillah, hene mndru nasaidie. Eke madrasa iwaho, kapvatsi tabu, ngapvo nyumba ya fundi, kwenye fundi katsina nyumba lalao, watsopuha. Apvo eke madrasa iwaho, ngapvo nyumba ya fundi. Eka wabaki mna riali tsena fundi, eka saidiwa tsena, kapvatsi problème, djo kandza saidie fundi, kapvatsi tabu, kongo djo andza ule mbendru yale fundi. Apvo tsi nde madrasa basi. Izo, ngapvo wandru wasaidiao, groupe ufundi Sulemana na wandru wasaidia. Ye sisi wahe eri darasa, e ngarifanyao. Sisi wahe eri darasa. Si handza rike harimwa zitrendwa. Si handza ndrongo za kheri za dini za hidja rizimilie. Izo nafanyaje? Usiku wa leo, tsimreprésenteni mimi, fundi Djibril. Usiku wa leo mimi. Mimi pilote wahe eri darasa. Tsimwakilishani. Tsirenge 1100 euros. Usiku wa leo, tsirenge 1100 euros. 1100 euros. Zwi 110. Tsiziposi Moroni. Pvala ngasina mapesa randzo rihule wana zombo. Ngasina mapesa randzo rihule wana zombo rirumie oharimwa e darasa. Sha tsono zila ngizo urgent. Watoto undre pvahanu wakentsi. Yapvo izi 100 izo kazina utosha. Amdjuwa ka kazina utosha. Sha tsidjusa, madama ngasina 4000 ya kamili. Randzo rihule wana zombo. Raha karidja hule zombo. Raha. Tsamba no. Ngaridjo hundra mandru adjirendjeze pvanu. Tsidjusa 1100 euros, harimwa zila 4000 rilo nizo randzo rihule wana zombo, tsidjusa 1100 euros. Etsifanya, tsipara Moroni direct, usiku wa leo. Tsiparisa e mwananyasi wola yado filme harimwa e radio ya Mbeni, mwado wona wakati wahe cyclone wambwa Mwalimu Gash Petrol. Ndola wambwa Mwalimu Gash Petrol. Pvoko mwono ze video, wakati yado henda ho midjini, mwono ho midjini, mwono hata Bangwa, mwono midji mindji hata Mbadjini hende, mdo wona hado filme, ye ritina ze video. Waka waili ye mdzima Abderemane, ye mdzima Mwalimu Gash. Tsipara motro jeune journaliste wahe radio ya Mbeni, wambwa Mwalimu Gash. Tsimwambia ngamuposizo o wakati nda unu wo 1100 euros. Ngwendo warenge ze 1100 euros izo apvasa, pvasa, pvasa inu, ufanye urenge 100 euros, ufanye billet. Ngwendo wahule billet ya 100 euros, ubale 1000, 1000 euros, ngorengo maudu mercredi, ngorengo ye vol, udjihundre Mwali. Ngodjidzubiso, ngodjio harimwa o mdji wa Fomboni Mwali, urenge gari yapvo utsahe mndru, uwaswili harimwa o mdji wa Ndrondroni. Eka usa uwaswili o mdji wa Ndrondroni, ngodjo waswili ye mdzadze woyi, basi tsi hadisi mi naye harimwa e telefoni. Sa tsi hadisi mi naye. Ngo waswili ho mdjini Ndrondroni. Wende wambe tsirumwa ni fundi Djibril no wanazioni wahahe. Ngapvo 1000 tsezi, 1000 euros tsezi. Ya heni ya puza. Ngona mbiyo apvasa. Ngamdjo para fundi Djibril nimwambiye heni mbendru ya puza. Ye ngandziwao 2000 ikaze. Ye ngandzao 1000 ikaze. Ye ngandzao 3000. Haida mbendru ya puza. Ngamdjo para fundi djibu nimwambiye, ndaye no wana ukana ngwao tayari. Hayizo yapvo déjà. Wadungane wende wahule ze toli. Kapvatsi projet, kutsondza projet, ngwadunganao. Wende harimwa o mahala pvwahuluzwao ze toli. Wende wahule ze toli. Wende wahule zo vro. Wende wahule ma plafond. Yezo hidjana izo wandiso hula ma plafond. Piya ngwandiso hula ma plafond na zo vro. Halafu ngwahadisiyo ndawe ne mndru udjo waha e madrasa. Wahadisi ne mndru udjo waha ye madrasa. Wahadisi. Wende wahadisi, e ngwandzo ulipvwa rali ngapvi uwahe madrasa ila vite fait. Ngoyandiso randzi maudu, jeudi, vendredi wandiso waha. Waishiliane mbe ndo yandzo alipvwa, ne mapesa yandziwa uyakaziwa yapvo, eka 1000 euros idjo kaziwa, eka 2000 euros, yanipare yanambiye. Eka hanipara hanambiya, tsimpara tsimwambiya ze habari, hende yarenge mapesa leo, enda undru wandru wasa wabaya, hari wandru ngwadingo baya 14 heures. Wandru wasibaya 14 heures, ngwabayao 14 heures, apvasa ha noti yatolwa, hende, henda hundru wandru ngwabayao kadja wahi yarenge mapesa. Yapvasa ha préparé mna mkoba hahe, ngulindo maudu pvo tasi, insha Allahu Taala, yadjiponte ho biro, hauka sa tsimnike kodi, henda undru wabaya, yarenge mapesa yo pvo tasi, ho yarenga, ngudjikazo henda ho aéroport, yarenge voli udjihundra Mwali usiku wa maudu, eka sa wasuli ho ngudjo rifilme yariwone ze habari. Kapvatsi ndrongoo za matsataliano, ngudjo rifilme yariwone uka sa wasuli ho mahala. Déjà warifilme ye uka ye zombo zandisa, warifilme ye ze toli pvo zabaliwa, warifilme ye ma plafond, warifilme ye miri. Hayina mndru djo kandza wasaidiye karidjaziya, djo kandza saidiye mdzadze wo udjo msaidiye. Uka mdzadze ngena ndrongoo zindji za yole daho na usomesa. Hini mdjo kandza wapveshe msaada kapvatsi problème. Ze groupe wadjo ka usaidiya karidja waziya. Sha si ngarendao sur place, rende rahule zindru izo, ziri ziwone en direct. Zipvitsiwa pvanu riwone ze toli pvo zahenda, ze ndrongoo piya, ye miri, riwone mndru djo ka uwaha, riwone pvo yandiso kaziwa, riwone ze ndrongoo. Hayizo, izo ndizo ikao rifanya o usiku wa leo. Tsimwambiya ngudjo nipara yanambiye. Eka sa nipara nambiye uka ngandzao 1000 euros tsene kaziwa. Au ngandzo 2000 euros. Yapvo déjà ngamina 3000. Kutsikana 4000, izo tsi zahe msaada he madrasa, sha izo zahatru sisi, randzo rihule zombo. Eka hanipara, hanambiye uka ngandzo nendjeze 1000 euros, au 2000 euros, basi mi tsotowa. Za barindi, pvoko ngapvwadjo ruha wandru wandrwadji, watsange mandrwadji rihule zombo, ngami swiri. Uko ngami swiri, uka ngapvo wandru wasa watriya niya wadjo andza wasaidiye madrasa iyo. Yapvo eka ngapvo mndru ulo na niya harimwa e darasa yasaidiye, ngudjo pveza nimeshe message yanidjulize. Eka handjuliza, ngudjo wahi yapvehe haraka, apvo mdjo mnika o mahala ya namna djo yapvehe haraka, ili ritriye renforcement hula ze ndrongoo zende. Eka ngapvo wandru wahundru, rihundru 10, 20, 4 personnes. Wandru wamba ngwandzo, wola amba ngwandzo asaidiye 100, wola 100, wola 50, wola 200. Idjo shinda hasaidiya. Yapvo ngaridjo u renforcer zila habari. Yapvo ngandzo randzi maudu, randiso hundra mba renfort, riyehe. Randzi hundra mba renfort. Za barindi, hauka eka karidja hundra renfort, apvo mdjo rudi ndjuse yala yabaki yahe zombo. Yapvo ye zombo, yabaki 3000. Ntsina uya hantsi yapvo, na apvo ngapvo madrasa watsuhundra pvahanu walala. Emba pviyo mndru na kiratsi. Ntsina henda nahule zombo, na apvo madrasa yo raha ndjawona ezo ndro zahenda. Ntsina usubuti nihule mashine. Madrasa isomesao Qur'an. Watoto wako ntsi yo pvontsi. Mwali. Nami uwandza Mwali. Mi udjuwa uka wandru wa roho ndjema Mwali. Mi uwadjuwa uka wandru wa roho ndjema. Mi udjuwa uka wandru wa kheri. Mi udjuwa uka wandru wa baraka. Emba pviyo namdjuwe ukana si wandru wahe darasa, apvo heni mndru ulo na niya yasaidiye, ngudjo nipvesheya message harimwa WhatsApp, au harimwa Imo, au harimwa Messenger. Nambiye uka bo fundi ngami tayari. Eni saidiye dje, yapvehe, rifanye renfort. Eka karidja hundra wandru wahe darasa watowa, basi apvo si tsorenga yala yalo yapvo riyapvehe. Emba pviyo namdjuwe, mi tsorenga ze 3000 zilo yapvo, ridi tsena rizipvehe harimwa renfort. E madrasa yiwahwa, yitimu, wakati yo rido angaliya, inamna djo djo ko ridi rihundre yala mapesa he zombo zahatru. Wakati yo rido tula rido twaliya, na ufikiri tsena ukana enga ridjo ka uhundra dje, hayizo yapvo zila swadaka. Yapvo hayina mndru wala surtout wala ridjo ka watola ze fatiha za hadja, ze swadaka ze ntsu zidjao zinu. Yapvo pvasa ngazidjo uhundra ndrongoo rizifanye. Za barindini, hauka apvo ngaridjo urenga, imma ritimizize hula rendelee, imma riredjeze pvala ridjo hula owana zombo. Yapvo pvasa idjo towa fatiha hadja, wala wandru ridjo ka watola ze fatiha za hadja, ze ntsu 10 zinu, rangu nde jeudi, awe vendredi ridjo ka handisa ze fatiha, yapvo idjo towa fatiha swadaka yahe fatiha hadja apvo, ngaridjo hirenga, ili ndi rirenforcer e mwananyasi hule ikao ngudjo djihundra maudu ho sur place, ngudjo djihundra iho Mwali renfort. Hauka rirenge yala mandru adjiro nao rimbeshe ya renfort. force, sha pvo ngaridjo uredjeza pvala rilo, pvala yahatru yala, ili ridjo uhula owanazombo risumie, bo watukufu. Watukufu wa kheri wa baraka, ngaridjo undjia pvasa oharimwa edarasa, izo ndeze habari ikao zifanyishiha usiku wa leo, tsika humdjulizani hauka mi tsandza pvwadoka matsatsaliono, mi tsandza pvwadoka kashima, mi handza zike clair. Tsambula kabo fuye mapesa, yawo tsirenge, harimwe mapesa randza uri hule wanazombo. Ndjado linda, ndjado linda mndru, kaidja kana situation ka ndo linda, bo fuye rifanye dje, ibidi nandise zendrongo. Zendrongo zindje ndziani, nge wadje renforce. Mndru udjisaidia, nge Mngu hasaidia mndru. Nge bidi mimi fundi nonese ye mahaba, nonese courage yahe zendrongo, wakati wanazioni pvawa wono ka fundi handisa, na rimuhimilie rishangilie zila ndrongo. Sha eka ndjandisa hata mba geste, ndjandisa hata mba ndrongo, sha ntsolala, ye ngaridjo ka umsaidiadje, eba ni fundi ufanyadje ba. Eba ngaridjo ka ufanyadje, non, lazima mi fundi nionese dalili, nionese alama uka non, mrengo yalo pvanu, nipvehe, nitrendeze mndru sur place, insha Allahu Taala. Haizo eka wende wandru wandru wadjuwa msaidie mdzadze kapvatsi tabu na wende haina mndru andzo asaidie na wasaidie. Haizo, iyo ndizo ikao ndo nafanya bo watukufu wa kheri, tsikandza nimwambieni, eka nganyi radhi izo ikao nafanya, ngamdjo utapa harimwa j'aime, mana iyo ndrongo zahatru sontsi pia, tsi dama miche, eka nganyi radhi, mkalia radhi, ukai, yaritsamba ngarandzo rihule wanazombo, ngasina katimili hurudi tsena hutowa mili ya saya huitrendeza, yapvo maudu tsena idjambilwa ngandzo, eka hende pvwendjezi wa ridjerendjeze, eka nganyi radhi uka, iyo ndjaka ufanya hami wa miche, sha tsika ufanya hele dzina lahatru sontsi pia, tsika ufanya hasi sontsi pia, eka nganyi radhi, eka ye fikira raifanya idja ndjema, ngamdjo utapa harimwa j'aime, hau upvehe commentaire, urambie ka, bo fundi, yo haki, watoto wa kontso pvontsi, rifanye pvatru wandru wahe darasa, rionese mahaba hatru, rionese acte, sha itsike mirongo basi, itsike bwabwabwa, sha ike na acte na zitrendo. Haizo, izo ndeze habari, apvasa ngazidjo uhisa pvo, ndeni, ngaridjo ulinda usiku wa maudu, eka imwananyasi journaliste Petrol Gashi, eka sa hawaswili Mwali, ngudjo balia emapesa na mbeshe usiku wa leo, yatrende iho, yende raone enamna wadjo handiso hula ezombo za ufanya emadrasa, ngwadjo ka sur place, iyo nde wakati ridjo udjuwa embe ndru ya puza ngandzao hindrini, au kampa kabali ezuhi djana izo yende 1000, yapvo wakati uwe mdzadze, eka wendo mahala ezindru ziuziwao, apvo ndapvo ridjo udjuwa embe ndru ya puza tsena, ye ngandzo 2000, ye ngandzo 3000, ye ngandzo 4000, apvo ndo wakati ridjo udjuwa, sha mpaka maudu eka sa waswili, bo watukufu. Bismillahir Rahmanir Rahim, narindjie oharimwa edarasa yahatru, bo watukufu. Mnyezi Mngu narinike za kheri, Mnyezi Mngu arinike za baraka, Mnyezi Mngu aridjalie sontsi pia, rikaye wandru wa ufanya ndjema, Mnyezi Mngu arinike mwiso mwema, Mnyezi Mngu arinike za kheri, Mnyezi Mngu yarinike baraka, yarinike mwiso mwema. Attachez vos ceintures, bazi dakika katsi zindji, ngamina 20 minutes au 25 minutes. Ngasina 20 au 25 minutes, bo watukufu, rimwelezeni mbapvi ze bahati ne chance mwanadamu yadjoka hihundra ze ntsihu zinu, ridjoka handisa e jeudi après-demain, au ye vendredi, bo watukufu. Attachez vos ceintures, harimwa ze 20 minutes zinu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Ngarihimidiyao Mnyezi Mungu na utsaha za rahma za Mnyezi Mungu zendelee ekairi wahe ziumbe Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Baanda rahimidiya Mnyezi Mungu, ratsaha za rahma za Mnyezi Mungu zendelee ekairi wahe ziumbe Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Baanda hapvo, engaridjoka undjia ndahupvi ngasina chance ya ndrongo ntsanu. Cinq chance. Namwishiye ze ndrongo zinu. Leo karitsina zindji, cinq chance. Bahati ntsanu. Ngasina bahati ya ndrongo ntsanu. Mwanadamu yaombe Mngu hata yahundre e bahati iyo. Raha nedja ndjia e ya mwando. Mtsidiwaze, ukapvala ngapvo hadisi yalawana na Ali ibn Abi Talib yamba ukana, haina mndru ikao yedola mba hindru, wakati yalona janaba, basi yetsoka masikini, yetsoka fukara. Ye ulatsa mariziki, ye mndru wola yetsoka fukara. Amredjezo ndo. Raha nedja ndjia yaheze bahati, nandzo neleze. Ngamwelezo na ndrongo ntiti, nimtahadharishe na attention. Mndru kadola mba hindru na janaba. Eyo haramu, iyo tsi haramu. Eka ngawe na janaba huli mba hindru, iyo tsi haramu. Ngamina madhambi, kutsina madhambi. Sha yo urenda mndru ufukara. Eka mndru ngulo mba hindru na janaba, yo ulatsa mariziki dahoni. Yo ulatsa mariziki dahoni. Yo udja na ufukara. Yo hangamiza ze mali. Za barindi. Hauka eka mndru ngena janaba, e malaika wo kwatsengeleya mndru. Eka mndru ana janaba, Raha kwahowa, ulala na mtrumme waho, mtru oho, kwahowa, raha kwahowa, basi pvale malaika wo kwatsengeleya mndru ulona janaba. Yeze règles, wo utsengeleye malaika kapvatsi problème. Eka mtru ana ze règles zahe, e malaika wo utsengeleya mndru kapvatsi mba problème. E malaika, wo malaika udjo watsengeleya mndru kapvatsi problème. Kapvatsi hata problème. Bo fundi, hareka mndru hafiwa ngena ze règles, hari mndru kadjwenda yalaha ye mfu wahahe, mdzadze wahe, hau koko wahe. Izo ndrabo. Izo ndrabo. Mana ngapvo wandru wakohamba ze bataniso. Hari mndru ngena ze règles zahe, mbaba mndru hafu, mdzadze mndru hafu. Hari mndru kadjo utsengeleya mfu, kuna udjo utsengeleya mdzadze waho zabari. Amina règles, yala, ze règles ngazidjo ka umfanya, ngazidjo ka umwaya fe. Ndjiya ulahe mdzadze waho, ndjiya ulahe mfu waho, ndjiya umlahe. Ishele, ba ngapvo wandru wakozamba. Ntsudjuwa eka mparo zishiya, ya paro zishiya ngudjo tape pvala. Eka pvo mndru ya paro sha ze habari izo, ngudjo tape pvala. Uka bo fundi tsi paro zishiya, ya paro zishiya, leo hinu ngudjo djadjuwe o ukweli. E ya paro isha ze ndrongo izo, uka hari mwanamshe, ulona ze règles zahe, kana udjuwa yatsengele mndru yahafa, katsodjuwa ndjiya hula mndru yahafa, tsidjidje, eka uparo isha ze ndrongo izo, tape pvala harimwa e GM niwone uka utape, ili ridjuwe izo ndrabo. Iyo tsi usilamu, usilamu kaudjamba ndrongo hama ndizo, uka hari mwanamshe ulona règles yatsitsengele mndru yahafa. Non, tsengele mfu wahaho umlahe, kapvatsi hata mba mushkila itsoka yontsi. Hayizo, tsikandzi nimwelezeni ye nukutwa yinu risa ritimizi ukana mndru kadola mba hindru eka ngena janaba, tsatsitimizi ntsondza nirépéter hakuu, esheleye ba ngodjuwo mndru fanya huyele randzi, sibarindi, eka ngawe na janaba, e malaika wo kwahutsengeleya. Hauka janaba yo tsi kamana règles. Règles yo uka 4 jours, 5 jours, 7 jours. E malaika lazima hutsengele. Sha janaba, lila, ndo tsoyela basi wakati ule. Ila ketsina date, ketsina 1 jour, ketsina 2 jours, ketsina 3 jours. Hayizo janaba, ila lazima upveze uyele. Hayizo mndru kadobaki na janaba hakuu. Sibarindi, hauka eka ubaki na janaba hakuu, e malaika wo kwatsengeleya mndru. Halafu eka ngo ulo na janaba, e malaika kwatsi pvala, kwatsu utsengeleya, kapvatsi baraka, basi yo udjana ufukara dahoni. Subhanallah. Yo udjana ufukara umaskini dahoni. Yo mengoni mwa ze ndrongo pvoko yo ulatsa ze bahati za mwanadamu. Numéro 2. Tsamba nimwambiye ni ndrongo mbili. Baanda yapvo, ngeri ndjiyo harimwa ze bahati, ridjoka wambiyani, za hize ntsu zinu, ridjoka hundra bahati ntsanu, na ndzo nimwambiyeni zo apvasa inu. Numéro 2, mndru ya tahadhari. Mtrume alayhi salatu wassalam hamba ukana, بشر الزاني بخراب بيته ولو بعد حين. Mtrume haridamba ukana, الزنا يورث الفقر. الزنا يورث الفقر. Hadithi mbili zilo très dangereux. Zo ulatsa mariziki dahoni. Zo ulatsa bahati. Zo ulatsa bahati he mariziki, zitsilatsa mariziki. Enda ipvi, mtrume hamba بشر الزاني. Mféliciter mndru ufanyo zina, pvoko haza he zina, katswandza ziye, zina, hatsorende mesha he zina. Mwambiye félicitations ya hindri, بخراب بيته ولو بعد حين. Uka le daho lahahe, ngalidjo undja shonga tsi hale yapvo. Mbushiriye uka le daho ilo ngalidjo undja shonga. E mariziki yo dahoni ho ngadjo utawa. Wo mwishiliano wo dahoni ho ngaudjo utawa. Ngwadjo uvurana ho dahoni ho hata ngwadjo dowana weremana. Sibarindi, nde zina zifanyiwao no wandru walo dahoni ule. Haina mndru ufanyo zina, bahi le daho lahahe lotsoka msadjadja. Yazamba mtrume, le daho lahahe lotsoka msadjadja, wo kwaishiliana, wo kwaenshi ndro, wo kwaenshi ndrini, mariziki yo utawa, ye mapesa waka uhundra yo utawa, ye mariziki mendji yako dahoni yo utawa, yo ulatsa mariziki. بشر الزاني بخراب بيته, yo ulatsa ze bahati za mwanadamu. Mtrume harudi ngurambia harimwa hadithi ya sa tsena. Mwishe hadithi yo randzi ngeridjo mwambiyani zila bahati mradjoka uzihundra ze ntsihu zidjao zinu, zandisawe e jeudi, ili rifanye jitihadi. Tsi bahi ngapvo ndrongo muhimu ndzo nimwambiyeni. Ndjawahi namwambiyani. Ebo pvala hwamba ze ntsuku 10 zinu rifanye ndrongo hindri na hindri. Ili ridjo hundra ze bahati zinu randzo rizihundre. Iyo randja mwelezani. Yapvo lazima leo rimwelezeni. Ikamba bo fundi, tsena iyo muhimu. Kwa wakati usa udja, yo ngolindo ndi. Ngolindo ndi bo fundi. E yakubali uka lazima rimwelezeni usiku wa leo. E zabidi rifanye. E ibada hindrini, ze 10 zinu, ridjo uzifanya ili rihundre ze bahati zinu. Risamihilwe madhambi, rihundre ze haja zahatru, Mungu arikubaliye ze dua, Mungu aritriye harimwa e diwanu saada, wandru wadjoka unalifu saada. Ye ndrongo hindrini, ibada hindrini, ridjo uzifanya ze ntsuku 10 zinu. Eka mvoti, ngodjo tapara mwe djimbo fundi, riwafiki. Ye ndrongo iyo ngiyo très important. Utsilinde, ngolindo hata ndi. Na maudu mercredi bo fundi, maudu ngaritsaho mwezi. Maudu ngaritsaho mwezi. Yapvo yeka wone ha maudu ngaridjo andisa jeudi. Yapvo keri urambiye rangu leo ridjipréparé ne ze ibada izo djeri zifanye. Rambiye ze bahati izo. Rambiye, e ngaridjo fanya ndrongo hindri ze ntsuku 10 zinu. Zandisao ye jeudi au vendredi. Ze ntsihu meilleur jour dans ce bas monde. Nde ze ntsihu nyitukufu hunu duniani. Pvoko ngizo nya daraja duniani kapvatsi usiku mdru adjofanya ndjema. Zikene adjiri na utukufu au dua ikubaliwa. Idjo utrenda ze ntsihu 10 zinu. Ye fundi ngolindo ndi. Rambiye ze ndro kwabidi rifanye. Hayizo ngamono ngapvo wandru wasandiso ta par moja. Mkabo fundi e nukutwa iyo. Utsihomesa. Pveza witriye pvanu leo. Hayizo mono déjà nwandiso piye. Wasandiso pvia commentaire ukabo ye ngolindo ndazi pveza. Zitriye usiku wa leo. Releze ze habari yabidi rizifanye. Yapvo sa tsiona nwandiso voti. Kapvatsi tabu, inshallah, ngaridjo uzeleza. Na ntimizi hula nakaya randzi bo watukufu. Ila mtrume yamba ukana, na mbushiriye mndru ikao ye hazahe zina, uka le daho lahe ngalidjo undja shonga lotso menyeha. Mtrume aridaka utimizi hadithi yasa hamba ndrini, الفقر، الزنا يورث الفقر. Zina yo udja na ufukara. Namnadje? Nahwambiye. Mtrume hamba ukana zina yo udja na ufukara. Zina yo udja na ufukara. Imani hwambiye secret yo. Mtrume hamba, zina udja na ufukara. Je, eka ngawe na 1000 euros, hutowa 20 euros pvala, hulipvi harimwa zina. Basi mapesa yabaki yala. Mndru tso amba na ridiwazi. E mapesa yabaki pvala, yala utsondja shonga, kuna uyahundra mana. Eka ukana 10 000 euros, hutowa 1000 euros pvala, au 100 euros, uhirumia harimwa zina. Basi apvo c'est fini mapesa yala. Kuna udjuwa yende nda hupvi, kuna udjuwa yahurumia nda hupvi, kuna udjuwa yahisiza nda hupvi. Ngodjo do djuzisa, epvala ze 10 000 zila tsifanya. Mtrume hamba, الزنا يورث الفقر. Zina yo udja na ufukara. Yo udja na ufukara. Emba pviyo mndru nadjuwe. Esheleka hulipvwe mba salaire yaho hunikwa ze 1200. Emba pviyo kaswiri. Eka ze 1200 zila, hurenge 10 euros pvala, hurumia harimwa zina. Emba pviyo djuwe ke mna riali yabaki pvala kuna humhundra mana. C'est fini. Kuna uhundra mana emba pviya baki pvala. Ngodjo do djuzisa masuala. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Iyo nde mana ikao eka udjwandza wangaliye, reka wende mwanamshe, huyarumia harimwa ezina, awi, hulipviye taxi, ngondo harimwa ezina, huyarumia harimwa emetro, ngondo harimwa ezina, huyarumia harimwa train, ngondo harimwa ezina, basi mapesa yabaki pvala, wakautowa ze 20 euros zila. Ye mapesa yala wahantsi pvala wakautowa ye 50 euros ila urumie hwenda harimwa ezina. Basi mapesa yala pvala basi, yasandja lagini. Yala basi, Mtrume hamba, الزنا يورث الفقر. Subhanallah. Iyo tsodja na ufukara. Basi emba pviyo mndru atsudjo djuwa, mabwa, tsikana mapesa, attention, eka hulipvwa. Utsitowe mna riali pvala humrumia harimwa zina. Bapvo c'est fini, mapesa yala yandja shonga. Eka ngawe na mtsango, wende hunikwe mapesa ya mtsango. Utsikubali sheri waho haupara. Bo, yapvo karitsonana leo rafanya mbeza habari. Nilinde. Attention, wetowa 50 euros pvalo harimwa ze 10 000 zaho mtsango ula. Uzirumia hwenda wafanye zina. Basi mapesa yala huyatra shonga. Pvala utsoyapvisa. Pvala huyatra mndro. Pvala utsoyatra mndro. Kuna uyahundra mana. Ngodjo nambiya, be Mtrume kadjwamba ndrabo. Mtrume kamba ndrabo. Kuna uyahundra mana mapesa yala. Neka hurumia harimwa hazi, ehazi ila yotsondja shonga. Ngodjo hula le gari, le gari la ngalidjo husisa hata. Besho hamba bofu, sha mi tsirenge mapesa tsihulu le gari, sababu mhulo gari tsihulu, basi maudjo wana. Basi randzi hutowa mapesa harimwa mapesa yala hufanya zina. Hulipviye hwenda hwa zina. Au hulipviye l'hôtel, woko ngapvo. Mwanamme hurenge mapesa pvala hwende hulipviye l'hôtel ufanye zina. Au mwanamshe hulipviye l'hôtel ufanye zina. Au hulipviye train, hulipviye bus ufanye zina. Bahi mapesa yala wakautowa pvala, wakauvura pvala. Basi yala yasandja shonga. Besho huyarenge uhulu gari. Le gari lila ngalidjo hutubisa, ema gari lila. Ngalidjo hulatiza mendji ka triple rahana hala bo mze. Ngodjo amba yala itani kuntu le gari lila. Maudu lotso fuhe mpine. Ushawo limenyehe etsidji cardiaque. Cardiaque undo etsidji mramba ndopvi, mramba ndopvi, mdjuni sami be shifarantsa ntsudjuwa, mramba ndopvi. Yentsu ya pvili limenyehe etsidji cardiaque, etsidji ndopvi. Yentsu ya raru limenyeha ye zovro. Zovro, pvala gari lona zovro, emndru ngudjuwa, mndru katsudjuwa zovro. Yentsu ya tsanu imenyeha ye shovro. Yentsu ya fukare imenyeha ye frame. Yentsu ya fukare etsidji imenyeha ye zambani. Yentsu ya ngapvi imenyeha ye, basi ngotsodjona, heni usiku otsuyambilwa, apvala rindi ni irumenyeha. Inna lillah. Wende uhulu hudja, hutriya, tra, ari pvale batterie la ketsukiri, ahe, hulu batterie ya nyumeni hudja, ari pvala nde ipatsao passage, ahe, basi, madama ze mali zila huzirumia zina mbapvi, pvale mali yale usahu itra shonga, reka hufanya ndrongo, ze ndrongo zazo ndja shonga. Reka kudja rumia emali ile undja shonga. Reka hudo irumia ufanye, basi tsundja shonga. Subhanallah, lazim Mwenyezi Mungu na rauni ya rihifadhi. Watukufu, na rendeleye mbapvi esheleye ze minutes tsidjo hisa. Ripveze rendeleye ze ndrongoo ikao Mwenyezi Mungu ngu uniko wandru ze bahati harumwa ze ntsuku mezinu. Ngamwandiso bo watukufu wa kheri nimwambieni. Ze ntsuku mezinu ntsina uredjeza zila ramwambiani juzi na djana. Leo ngaramwambiani bahati ya sa tsena bo watukufu. Ntsina umwambiani zila ndrongoo ikao risa rezamba, no, yo tsi ndiho nilio. Zila ramwambiani ze ndjema, ngaridjo mwambiani ze ibada bidi rifanye, iyo nde djoka udja pvasa. Sha, apvane dja mwambiani, eri bidi rifanye dje ze ntsu zinu. Ye ngaridjo ka ufanya dje ze ntsu zinu, iyo mdjoka udja tsi hali yapvo, dans quelques instants. Sha pvaha mwandzo nimwambiani bahati tsa inu. Enda yi. Nda ila namwambiani ukana, ze ntsuku mezinu, ye bahati nkuu ya mwando, ndo uka Mwenyezi Mungu ngwendo yare wandru huri, Mungu nguro wandru huri. No mro. Iyo nde bahati numéro 1, na mnote bo watukufu. Na mnote ze ndrongoo ntsanu zinu. Harimwa ze ndrongoo nkuu zaheze 10 jours zinu, zandisao ye jeudi au vendredi. Na mwisheze huri ze ntsuku mezinu, ye chance ya rater hindri, isha bo mkana baraka. Haina mndru yarwa huri, no mro. Mndru arewa huri no mro ze ntsuku mezinu. Randzi ye jeudi, vendredi, hata mpaka nde mwezi 10 he ntsu wa idi, ridjo ka uswali idi. Basi eka mndru afanya ibada apvo harwa huri no mro. Le dzina la mndru, bo watukufu. Mdjo unisamihi. Na. Basi lila dzina la mndru, eka mndru asarwa huri, lila dzina laho ngalandzihwao oharimwa ila liste. Nda ila liste yaho wandru wafuzu wanalifu saada duniani na akhira. Usa utulwa harimwa ila liste. Alhamdulillah. Na rendelee ba iwahi begi mbapvi, sha iridi tsena iredjee, alhamdulillah. Iwahi begi, sha iridi iredjee, alhamdulillah, rendelee. Eka isa iredjee ngamwishiliya utape pvala harimwa GM. Halafu emndru yatsurwa huri bo fundi. Yatsuhundre bahati, yarwa huri no mro. Yaani, mndru asamihilwe madhambi, ambilwa kana undja mroni, handzihwa harimwa liste uka kana undja mroni. Eka ze 10 jours zinu bo fundi zipviri, mndru kadjarwa huri no mro. Emndru hundra ndrongoo ndri? Eka mndru arate bahati iyo. Emwisha iyo, numéro 1. Eka mndru kadjarwa huri ze 10 jours zinu no mro, kadjatrilwa harimwa liste uka husamihilwe madhambi urwa huri. Eyatsurwa huri ze ntsuku mezinu zapvira, idi yapvira atsurwa huri. Le dzina lahahe lo handzihwa oharimwa omlango waho mro wa jahannama. Subhanallah. Ndeze ntsuku mezinu, na. Kila mndru karewa huri kaliwanyiwa na mro wa jahannama siku 10 zinu. Basi ye madzina yahawo yotso afishewa oharimwa emilango yaho mro wa jahannama. Yotso afishewa. Yotso andzihwa. Fulani yazalwa ni fulani mdji fulani. Fulani, emadzina yala yotso andzihwa. Emalaika wa Mwenyezi Mungu eka ngwapvirao, wo ndo angalia emadzina yala. Emalaika wa Mwenyezi Mungu eka ngwadjao, wo ndo angalia emadzina yala. Wo ndo soma, fulani. Bwana oyo ali hasara, nge harimwa mrango wa jahannama, wo ndo some liste, fulani. Kadjarwa huri no mro ze 10 jours zahe bahati, kadjahundre bahati. Emalaika wo ndo pvira, ha, fulani. Bwana ula na bahati mbi. Emalaika wo ndo shanga, ha, mndru ule na bahati mbovu ule. Ze 10 jours zinu kadjatrilwa harimwa liste yaho ndro warwa huri no mro. Ha! Emalaika wo ndo shangaya, wo ndo shanga. Emadzina yotso andzihwa. Iyo très dur. Iyo hatwari ndziro bo watukufu. Iyo laana ndziro. Iyo hatwari ndziro. Izo ndrongoo zilio, subhanallahil azim. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Mwanadamu wa kamili. Hotsoenda yafishewa harimwa wo mlango wa jahannam, raha yedjafa. Raha mndru kadjafa. Raha mndru yedjenda ho kaburini. Raha mndru kadjadjudjewa. Hotso afishewa rangu na kabula harimwa emilango yahe jahannama. Yapvo basi. Eka mndru hafishewa harimwa emilango. Subhanallah. Eka mwanadamu hafishewa oharimwa emilango ya jahannama, apvo iyo hatwari. Rangu ndapvasa Mungu hatso afishe mndru, iyo hatwari. Ayizo, iyo mengoni mwa, iyo nde numéro 1, na mwishiya bo watukufu, iyo nde numéro 1. Ngarindjo harimwa numéro 2. Msamwele uke numéro 1. Haina mndru yatsurewa huri no mro wa jahannama. Ze ntsuku 10, les 10 jours zinu. Basi yahundre bahati iyo eka kadjaihundra, yapvo mndru tsuandzihwa le dzina lahahe oharimwa wo mlango wa jahannama, uke mwanadamu woyi katsina shansi ya utubia tsena, katsina bahati ya ustaghfiru tsena, katsina bahati ya usamihilwa tsena, katsina bahati idjo humbirilia harimwa ye maesha hahe, hauka hadjiliwa neze 10 jours zahe bahati ya mwanadamu zimbiri, yapvo basi harate examen, harate shansi, harate lila bambu Mngu yakaunike zombe zahahe, mndru uyu arate, mndru unu harate, yapvo iyo hatwari ndziro, eka mndru andzihwa le dzina lahe oharimwa wo mndro wa jahannama, na apvo ngodjuo ka harimwa wo mlango wa jahannama, ze adhabu zilo iho kapvatsi mwanadamu udjo shinda yasubiriye, kapvatsi mwanadamu udjo shinda yastahamili ze adhabu zilo harimwa wo mndro, na iho ngodjuo ka hata wetsopara tsidji kude kuna ubuliwa, le baya laho mndro ne ze adhabu ntswandza nizeleze, hayizo Mnyezi Mngu na rauni yarihifadhi, subhanallah. Na ridjo harimwa e numéro 2 ya pvasa. E numéro 2. Harimwa ze bahati zaheze ntsihu zinu, e numéro 2. E numéro bahati ndayipvi bo watukufu? Ye bahati mndru yakoyihundra, ndeka mndru hashindi hatsindzi she inyama. Tsimwambiyani zo djana. Eka mndru hashindi hatsindzi she inyama, le gondzi, baribari, mbuzi. Bofu. Eka mimi ntsina uhundra mahala nitsindze. Exemple, udjo urambiye zabidi rifanye. Yo nde nukta ridjo kodja pvasa. Na mwishe numéro 2. Ili ndjo mwambiyani, comme on doit faire quoi? Eze ntsuku 10 zinu rifanye hindri? Yo nde objectif. Ili rihundre ze bahati zinu. Sha ngamtimizize ndrongo ntsanu zinu vite fait ili nihwambiye eza bidi rifanye. Comme ça, je te dire qu'on va faire quoi. E bidi rifanye hindri. Sha mutimize ze bahati ntsanu zinu. Deux. Eka ushindi hutsindzi she inyama ze ntsu zinu, Mnyezi Mngu yahusamihi madhambi, ike fidiya no wana haho. Udisho ka ngamtomba hindru fidiya. Sacrifice. Yaani le gondzi linu ngalidjo like fidiya laho wana haho, like fidiya ne roho yahaho, like fidiya ne maesha yahaho, like fidiya ne mabaya ne makafu. Eka bo fundi ntsina uhundra mahala ntsindze le gondzi. Karina ubuliwa ritsindza dja rizingaro. Ewo mahala nliyo kapvatsi wandru mamasikini ndjo wanike nyama ila. Eya mdjo djuwa niwone mndru yantsindziye, kedjo ukiri. Eka wewe ngodjo shinda utsindzo mahala uliyo, ule mbapvi, iyo nde ndjema. Ule mbapvi le gondzi lila, yasa unike majirani, eyasaya unike mamasikini. Sha eka bo fundi. Mathalani wandru wendji walo Farantsa, mndru kana kaudjuwa. O mahala mndru aliyo mndru ngudjo shinda hundre ze 200 euros. Za hapva le gondzi liheya, kalitsi 100 euros. Apvahe magondzi yaheya saya waswili 200 euros za kamili. Mndru atsudjo wamba nguhulo gondzi la 100 euros. Apvahe la saya heya. Yandisa 200 euros. Eya apvaha bo fundi, msisi. Ngapvo wandru ekeliyo, c'est vrai ou c'est pas vrai, mwisoni. Kweli wandru apvo. Ngapvo wandru pvoko ngwaona ze possibilité sha. Kwatsina, epvanu mwanamshe yaudjo hatsindzi gondzi, mwanamshe udjo. Mwanamshe udjo hatsindzi mbuzi, mdzadze hatru Aisha hatsindzi mbuzi. Mwanamshe udjo hatsindzi, udjo hatsindzi, bali mwanamshe udjo hatsindzi. Mwanamshe kangwandzo hatsindze nyama, udjo hatsindzi, normal, kapvatsi problème. Tsabutishiya, no, mwanamshe kangwandzo hatsindze nkuu, ngudjo hatsindze nkuu, normal, kapvatsi problème. Mtru mama atsodjo hatsindze nkuu, kapvatsi problème. Mtru mama atsodjo hatsindze nyombe, mbuzi, kangwandzo, kapvatsi problème. Hayizo, ngapvo wandru pvoko ngwaona sha, engwadjo fanya, o wandru wawo. Yapvo ngodjo djuwa uwakilishe mndru, uka ngambeshe yo mndru fulani, 200 euros, yantsashiye baribari, yatsindze. Yantsashiye yatsindze. Awu ngambeshe yo mndru 300 euros, ende yantsashiye mbuzi, yatsindze. Sha ngapvo condition. E condition hindri? Ngapvo condition eka ngorumo mndru yahutsindziye. Hau mathalani hwende ho boucherie. Hwamba pvanu nyi ndo fanyila magondzi yahe ze udhuhiya za utsindza. Naam. Utsikubali, hende atsindzi hadja, pvatsina uka hudjuwa mba ndrongo. Eka tsamba, tsisa tsi utsindziya. Mndru amba, eho tsindzi djina mi ndjahambia mba ndrongo. Ati tsindzi, ashi, apvo ilo tso tsindza boucherie. Ngandzo ye mndru udjo ka hutsindziya le gondzi, eka we kuna udjo ulitsindze. O mahala uliyo kapvatsi wandru udjo wanike nyama. Ngwandzo mndru adje uwakilishe mahala yatsindze, yanike mamasikini wale. Yapvo ngandzo utriye niya, ola udjo ka utsindza yambe. Allahumma, eka mndru ngutsindza le gondzi shi, Allahumma, hadhihi aqiqati, ebo Mnyezi Mungu. Ngodjo andisa, Bismillahi Rahmani Rahim. Bismillahi wallahu akbar. Ishe eka mndru ngutsindzo, Bismillahi wallahu akbar. Allahumma hadhihi laka wa minka. Hadhihi laka wa minka. Hadhihi udhiyati. Yeka mwandzo nambe shikomori bo fundi. Ngodjo hamba ukana, ebo Mnyezi Mungu. Ngwandiso, Bismillahi wallahu akbar. Ebo Mnyezi Mungu. Linu ngamtsindzo hasibabu ndawe bo Mnyezi Mungu. Tsisitsindza hasibabu ya madjini. Ntsutsindza hasibabu ya wagangi. Linu ngamtsindzo hasibabu ndawe bo Mnyezi Mungu. Ishe niya, Allahumma, ngwandiso, bismillahi, wallahu akbar. Ishe kamndrongo litsindzo. Ngwandiso, bismillahi, wallahu akbar. Allahumma hadha minka. Mnyezi Mungu, le gondzi linu ngamlitsindzo hasibabu ndawe. Hadhihi udhuhiyati, inde udhuhiya yahangu. Mi ne mdrumshe wahangu no wana hangu. Au inde udhuhiya yahangu baanda mamishi. Eka ngotsindziyo mndru, lazima umvumbuwe ye mndru umtsindziyao. Sha eka utsoenda urenge gondzi ukaza utsindzi. Atsi utsindziyo. Ewe ngonidjulo hundjuwa. Ata kudja nuzisa mi uparo ndo. Atsi taniya ntsindze. Hwamba ngotsindziyo ndo. Ah, Mngu nguhudjuwa. Hayi, kuna tsesine pambadi Mngu nguhudjuwa. Sha hwamba ngotsindziyo ndo. Wakati waka utsindza le gondzi. Shile mndru atsidja hadalwa. Mndru iho ata katsudjuwa le dzina kadja husiza tsidja ndo ba. Ah, Mngu ngudjuwe madzina. Tsi mpaka mndru adjuwe le dzina. Ashe. Ye uka uteniya uka ngotsindziyo ndo. Apvo bese utsoka udjitsindziya wewe. Mndru atsidja amba hanika mndru hende hadjitsindziya yeye. Apvo hadjitsindziya. Hwende ho, utsamba mi tsinika ho, honda hupvini ho boucherie, wabala le gondzi wadja, watsindzi. E watsindziya ndo. Watriya niya ya ndo. Eya, weke djakiri. Lazima uprécise, udjuwe ka e wafanyiliya ndo. Au ngandzo wambe watriye niya uka, bismillahi, wallahu akbar. Allahumma, e Mnyezi Mungu, hadhihi, le gondzi linu, au ye mbe yinu, au ye mbuzi yinu, udhuhiyatu fulan, inde udhuhiya ya mwanamshe fulani, nde ino wana hahe, ne mdrume hahe fulani, until, nge yatsindze. Sha pvo kana udjuwa tsindze raha hadja teniya. Ye, apvo atsoka utsindza gondzi yale. Eka kadja taniya, sha atsonde akaza le gondzi yale, prrr, atsindzi. Ye pvanu uka utsindziya ndo. Ngandzo mndru atreniya uka, bismillahi wallahu akbar. Inu, nde udhuhiya ya mdzadze fulani, yaniwakilisha, aniwakili mimi, aniprésente, nimtsindziye. Ah oui. Aniprésente, nimtsindziye le gondzi linu. Lazima udjuwe. Mndru fulani, haniwakili, nimtsindziye le gondzi linu. Sha li ntsi lahangu, sha nganimtsindziyo mdzadze fulani. O mahala liyo kana udjuwa tsindze. O mahala liyo kana ushinda litsahe. Hayizo hawono ko mahala mimi niliyo amdjo shinda nilitsahe. Amdjo shinda nitsindze. Amdjo shinda nifanye ze ndrongo. Hayizo nganimtsindziyo. Iyo nde namna yaka ubidi wanadamu wafanye. Hayizo sa roho harimwa e numéro iyo bo watukufu. Na rindjo harimwa e numéro 3, ridjo wone zabidi rifanye zintsu zinu. Raha ze minuiti bo watukufu. Raha ze minuiti zedjahisa, bo watukufu, ili ridjo wahi releze mbapvi. Iba ndapvo ze ndrongo tsena undru wadjoka uhundra hindrini bo watukufu. Entswayidi, eka ndru wasa wafungu ye tumu ya Arafa. Rimwambia nuka mndru samihilwa madhambi ya mamedji. Rimwambia ni ze ndrongo zindji, apva ngarindjo harimwa e numéro 3. Ndjo mwambia ni ze ndrongo yabidi rifanye. Eka ndru wasa wafungu ye tumu ya Arafa. Basi usiku wa idi wa Dhulhidja. Ndo usiku wa idi wa Dhulhidja. Ikao wo hambwa ndo usiku mhuu duniani. Yaumul Hajjil Akbar. Ula ndo usiku mhuu duniani. Ikao hene mndru yafanya madhambi ye ntswayidi. Mndru afanya madhambi o usiku wa idi. Basi madhambi yahahe, ye uka hama hafanya madhambi opvo bangweni kiyama. E idi inu ngiyo ntsu nga, ngiyo ntsu nne. Na mwisho ndo, e idi inu ngiyo 4 jours. Nde ntswayidi ya Dhulhidja, ne ze 3 jours za idunga, wandru wako utsindze magondzi. Yo hambwa ayamu tashriq. Nde ze ntsihu ritsindzao ezinyama, ila idi, inu ze idi zo ka 4 jours. Na mwisho ndo, ze idi zo ukaya 4 jours. Ze idi ngizo 4 jours pvanu. Yaani, nde ntswayidi uyo Dhulhidja, ne ze 3 jours za dunga. Haina mndru udjofanya dhambi, e ntswayidi, au ze 3 jours za dunga idi zambwao nde ze ayamu tashrik. Pvoko o wandru walo Maka pvao ngo djumwa utsotsinza zinyama, ze ntsu ndraru izo, djumwa utsotsinza ze zinyama zila na urendadje. Basi mndru yafanya madhambi usiku dzima pvo ze ntsu nne izo. Basi le dhambi lahahe, yetsoandzihwa uka hafanya madhambi pvo bangweni kiyama, usiku wandru wadjudjewao hosoni mwa Mwenyezi Mungu. Subhanallahil azim. Mwanadamu udjo subutu ambe ngufanyo madhambi pvo bangweni kiyama, isho tsi hindru. Wo mndru yangamia. Isho tsi hindru hata, hata, hata. Isho tsi hindru hata. Mwanadamu udjo subutu afanye madhambi pvo bangweni kiyama. Le dernier jour de kiyama. Usiku wandru wenda wahima, haina mndru ngudjililiyo. Haina mndru ngutsoamba nafsi, nafsi. Haina mndru ngutsoamba ya laitani kuntu turaba. Haina mndru ngutsoamba Mngu nansamihi. Mndru hawono jahannam. Halafu mndru arudi yasubutu yafanye madhambi pvo bangweni kiyama. E mndru wo hangamia. Iyo nde mana wambilwa ukana, من عصى الله. Haina mndru yafanya madhambi ya aswi Mungu. يوم العيد, entso wa idi. كمن عصى الله يوم الوعيد. Hama mndru yafanya madhambi yentsihu ya kiyama. Attention. Surtout ndani wananyasi mko ufanya ze concert. Ndesho ngamina wandzani wangu wendji mwaheze concert, wandzani wangu nimdjuwao. Sha mndru na tahadhari, entso wa idi. Mndru kakubali yamba ngo organiser concert yentso wa idi. Attention. Mndru amba no, tsina usubuti. Eka mdjo kaufanya ndrongo, nibule ntso wa idi ipvire randzi. Attention. Ndani wananyasi surtout. Attention. Mndru kasubuti yakaza concert yentso wa idi. Haina yazifanya natsahe tauba, samaha, Mungu ngudjo msamihi, kadjaka udjuwa, sha attention. Attention. Numéro 3. Eka mndru hanika mndru, utsi mndru mmaha ho humnika wo mhono. Entso wa idi, attention. E Mtrume hambadje, Mtrume hamba ukana. Kayiri, ho mndru zingara kaya la mndro. C'est mieux uzingare kaya la mndro mihono ipve. Raha no ubalo mhono wahaho unike mwanamshe udjo udjuwa umlole. Attention. Ratsifanye mzaha entso wa idi, attention. Utsifanye bêtise huono wanashe wa wandru, walo wa hudjo walole, hudjo profiter werenge mhono, Idi Mbaraka, Idi Mbaraka, Idi Mbaraka. Attention bo Idi Mbaraka. Idi Mbaraka bo Idi Mbaraka, attention. Idi Mbaraka, c'est bon, mihono neke huno. Idi Mbaraka, tsodo djusema Idi Mbaraka, basi. Wanaume wadje fidjo, bo mwanamshe waha Idi Mbaraka, Idi Mbaraka, alhamdulillah, taqabbal minna minkum. Utsirinike mhono wa hindri, mhono wa hindri. Mhono wa idi, la wendza, assalamu alaikum, Idi Mbaraka. Mndru na keseki. Bofu, mndru na keseki. Wanashe mtsikubali malahoni hanyu, entso wa idi mfanya mzaha. Eka wanaume mwatso wandro mahanyu wadja, wandisa Idi Mbaraka, mndru tsamba Idi Mbaraka. Taqabbal Allahu minna, taqabbal Allahu minna minkum. Nkutsiniko mhono wa idi, mhono wa idi mndru niko, yo, Idi Mbaraka. Idi Mbaraka, tsifanya. Ayo, tsinike mba mhono ngozingaro urende. Ngozingaro urende. Ndzawo yo. Ba Mtrume hamba kayiri, nizingare kaya la mndro, nipveye mihono, no ntsihunika mhono. Ntsina usubuti leo ntso wa idi, nifanye mzaha. Haizo, mndru atsifanye mzaha, entso wa idi, mndru hafanya bêtise, ngandzo mndru isuku wo, mndru yake harimwa kheri, mndru yake harimwa ibada, mndru yake harimwa ufanya ndrongo ndjema. Haizo, iyo nde numéro 3, nakandza nimwambiyeni uka usuku wa idi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngudjo hahifadhi wandru na madhambi, ngudjo hahifadhi wandru na hawatinika ze maghfira. Izo ngandzo entso wa idi mndru yatahadhari, mndru atsifanye madhambi yentso wa idi, mndru atsifanye mzaha wa bêtise, wa urendadje, no, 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 mndru natahadhari. Baada yapvo naridje bo watukufu. E numéro 4. Harimwa ze neema ridjoka uhundra. E numéro 4 ndayi. E numéro 4 ridjoka hihundra ndo ukana. Unu ndo mwezi rendao ratimizi omwaha. Eka mndru afanya ze ibada ze ntsuku 10 zinu, ye chance mndru ahundrao, basi Mwenyezi Mungu ye uwafikisha mndru omwaha udjao kamili, mndru haka mndru wa dini. Quelle chance. Quelle chance. Numéro 4. Bofu, redjeza ndro. Na mwishe numéro 4. Pveza utapara mwe j'aime. Numéro 4. Isha ndro numéro 4. Eka mndru hashindi hafanya ibada ze 10 jours zinu. E ibada ndaza mdjoka hwambia pvasa. Eka ushindi ufanya ze ibada ze 10 jours zinu, basi le cadeau Mwenyezi Mungu akounika mndru. Hauhuri huri no mndru. Hauhusamihe madhambi. Basi le cadeau yakounika mndru ye ntsu wa idi, ze ntsuku 10 zila pvo zihisao. Ye uhuwafikiya ukana omwaha haho uhisa ndro. Mngu ahusamihi omwaha kamili wapvira. Omwaha unu udja Mngu ye uhunika taufiki na courage ya ufanya ndjema. Eka huka mwade kudjaka ushindo ufanya, Mngu ye uhunika wo unono ne santé udjo ushindo ufanya zila ndjema. Eka kudjaka udo swali ndro, kudjaka udo swali. Apvaha udja hutubi amba, apvasa ngamwandiso swali, ba ndjaka udo swali. Ze ntsuku 10 zinu, ngamwandiso pvanu. Mtsozirenga pvanu apvaha ze ntsuku 10 zinu. Basi eka huzidungu za kweli, bahi Mngu yetso hwendjezi ze imani, hahurahatsa, hahutowa harimwa zila mbi wakaya. Eka we mlevi, iyo tsi ndrongo ya ulauza, iyo sûr 100%. Eka ngawe mlevi, ze ntsuku 10 zinu, huzizingara za ibada za kweli, basi Mwenyezi Mungu yetso huturukisha mvinyo ho itswani haho. Omwaha wandisao, zibarindi. Au kaba ni ngasi eka randjaba, yahowa, ngarandisao mathalani de Dhulhidja. Dhulhidja wo ndo mwezi wa mwiso. Hauka mwezi udjoka udunga apvo, yo nde hambwa o premier Muharram. Pvanu mdiwaza. Ndo mwezi wa Muharram udjoka udunga apvo, ngaridjo mwaha mrwadji wa kiislamu. Eka mwelewa ngodjo tapari mwedje mwenye. Pvanu inu Dhulhidja inu ze ntsuku 10 zinu, Dhulhidja inu. Eka riswali idi, yapvo harimwa 2 semaines yapvo, ngaridjo undjia o mwezi wa Muharram, randise mwaha mrwadji, nouvelle année musulmane. Vapvo ritsodja randise nouvelle année musulmane. Haizo, inu nde ze 10 jours zahe chance, ngobayo wo mwaha unu, ubu wo mwaha mrwadji. Allahu Akbar. Usibala mwaha, ubule mwaha nouveau. Vapvo ze 10 jours zinu ngobayo, uka ndjaka uswali o mwaha unu. Ntsika unwa mvinyo mwaha unu. Ntsika hamba ndrabo mwaha unu. Ntsako swali mwaha unu. Ntsako towa maswadaka mwaha. Be, tsidja à la fin. Tsidja ngambayo mwaha ndro. Mngu nisamihe zapvira wo mwaha wa nyumeni unu, nandise ndro, nihise ndro. Hauka tsidja ngamhiso ndro. Ze ntsuku 10 zinu tsidja tsizihundre bahati, Mngu hunike chance. Mngu hunike bahati. Subhanallahil Azim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Watukufu, ambeseye msamwelewa bo watukufu. Msamwelewa uka pvanu apvasa ngarindjiyao. Pvanu Dhulhidja kayihisa, apvo ngarindjio mwaha mrwadji. Yo nouvelle année des musulmans, rindjia harimwa premier Muharram izo, yapvo Mngu nguhwandzishiyo. Randzi ufanya ze ntsu zinu, Mngu ngudjo kaudja hwandzishe ukana, e mndru woyi, o mwaha udjao unu, rangu unu hauhisiza ndro, Mnyezi Mungu ngudjo hwandzisha uka o mwaha udjao ngodjo ka mndru wa dini, o mwaha udjao ngodjo hundra mndru mme wa kheri, ngodjo hundra mndru mshe wa kheri, ngodjo hundra wana wa kheri, o wana waho Mungu ngudjo waredjeza, wadunge. Sababu hauka hutimizo mwaha ha kheri, hukahandiso mwaha ha kheri na baraka. Baada pvo narindjiye eza bidi rifanye ze ntsu zinu, ba tsibakisha na 7 minutes. Tsibakisha na 7 minutes au 5 minutes nde zabaki. Ebidi rifanyedje ze ntsu zinu? Yo nde numéro 5. Numéro 5 namwandzihe pvala ndziha numéro 5. Ebidi rifanyedje ze ntsu zinu? Ngarandisao. Ngarandisao 1, 2, 3, 4. Namwishe ze ndrongoo ebidi rifanye. On doit faire quoi ces 10 jours? Narandise. Narudo waza. Namdo note. Pveza upartage video, udje uishiliye tsena, unote ze ndrongoo ndjoka hamba pvasa. Erifanye ndrongoo hindrini bo watukufu ze 10 jours zinu? Ngarandisao. Numéro 1. Narandisi, narudo andziha, numéro 1. E numéro 1, eka ngodjo shinda ufunge tumu ze ntsihu zinu. Kapvatsi ibada nkuu hama tumu. Uka ila kutsulamba hindru, kutsufanya ndrongoo, hasibabu ya Mnyezi Mungu. Tumu, ila Mnyezi Mungu hamba ukana, yende udjoka uhulipva. Kaitsina idadi, kaitsina limite. Izo narandzihe. Première chose, yabidi rizifanye. Si tu es pas malade, tu as pas de règles, tu es pas malade, kayiri mndru yafunge tumu ze ntsu zinu. Randzi mwezi montsi, 2, 3, eka ngodjo shinda, si ngodjo shinda. Eka kuna ushinda, tsolinda ufunge etumu yahe ndrini, yahe Arafa. Au ufunge deux fois, au ufunge leo maudu urentsi. Comme ufunge mwezi montsi, e mwezi mbili urentsi. Ufunge mwezi nne, e mwezi ntsanu urentsi. Ufunge mwezi sita, e mwezi mfukare urentsi. Baanda pvo udjo ufunge ila mwezi shenda. Izo, iyo nde ya mwando. E ya mwando, edjo shinda, ze ntsu zinu yafunge tumu za suna. Eka mdjo shinda nizifunge zo neuf. Kapvatsi 10, ok, 10 yo ndo usiku wahe ntsu aindi. Si tu veux jeûner tous les neuf avec le jour de Arafat, pas de problème. Si tu veux jeûner 2 jours, 3 jours, pas de problème. Omuhimu, ze ntsu zinu zitsihise raha wadja funga suna. Ya Arafa, iyo lazima ufunge ya Arafa. Iyo très important ya Arafa. Eka ngo ilwa tumu, ngodjo udo zilipva, sho usiku wa Arafa wahidja, utsoziya zila ulipva, ufunge tumu ya Arafa, uka ila spécial. Izo ndeka ngodjo shinda. Iyo bo watukufu, ndeka ngodjo shinda. Eka kuna ushinda, wa mziro, ngawe mhamili, una grossesse, apvo kapvo kuna ufunga tumu. Kuna ufunga. Ya mdjo ka utowa midi, no, kuna utowa midi, au ka iyo tsi farudhi. Yapvo iyo tsi farudhi. Yapvo eka ngawe mwade, una grossesse, utsolisha, mana kutsoshinda ufunga ngawe na grossesse. Eka ngawe na grossesse, ngawe na force, ngodjo shinda, utsodjo ufunge. Eka kuna ushinda, ngodjo rantsi. Eka ngawe na ze règles, ngodjo rantsi. Ngawe na problème, ngodjo rantsi, kuna ufunga hapvasa. Apvo iyo nde ya mwando. Numéro 2. Naripveze rindji haraka vite fait, ba tsibakisha na 5 minutes. Tsibakisha na 5 min 8. Ça veut dire, si tu veux pour jeûner Ramadan, les 10 jours, le 9 jours, tu veux. Si tu en as de force, bon. Si tu veux tous les 9, pas de problème. Si tu veux 2, 3, pas de problème. Numéro 2, et ya 2. Ngandzao ze ntsihu shenda zinu, mndru yatsipvirwa ne ze raka mbili zahe duha. Tous les 9. Mndru nafanye hata watsike usiku yapvo mndru harate ye duha. Eka ndja swali duha bo fundi, kapvatsi problème. Sha ngamhambiyo zabidi ufanye. Ili uhundre bahati, urwa huri no mndro. Ili uhundre chance, Mngu usamihe madhambi yaho pia. Ili uhundre ye chance, utrilwe harimwa ye liste yaho wandru wa mbepvoni. Ili uhundre chance, Mwenyezi Mungu ukubaliye ze dua zahaho, ne ze haja uzitsahao, Mngu ukubaliye. Rizo waomba wewe, rizo wandru wahombeleya, ili uhundre bahati zidje makubuli. Zindizo nihwelezao zindrongo zinu. Numéro 2, fanya hata utsirate usiku yapvo yeze raka mbili za duha. Ziswali. Eka ngawe mtwahirifu, kutsina règle, eka ngami mwade, kapvatsi tabu, eka ngo mwade ngodjo ziswali. Yo tsi tumu, eka ngo mwade ngodjo swali, ngodjo kantsi. Eka kono shinda uhime, ngodjo kantsi. Ze raka mbili za duha, eni ya hindrini, uswali rakaataini duha. Ho rohoni, tsotso rohoni, nisiswali raka mbili za duha, Allahu Akbar. Za barindi, au ka Mtrume hamba ukana, ye swala ya duha, swalatul awabin. Inu nde swala yahe mara Mungu. Hayizo ngamutsaho ze 10 jours zinu, utsirate usiku ye swala ya duha. Quelle heure bo fundi? À partir de 9 heures jusqu'à avant le adhuhuri, 30 minutes. O wakati wo pia ngawenuwo. 9 heures, 10 heures, 11 heures. Midi yeka idja, apvo edhuha isa ilawa, apvo ridja pvwa dhuhuri. Apva ya midi. Yapvo bo mkana baraka bo mdzadze, eka ngawo dahoni, ngamwandzo rangu nde jeudi. Yo nde deuxième chose, rangu nde jeudi bo mdzadze. Rangu nde jeudi bo mbaba. Rangu nde jeudi bo jeune, bo shababi, bo mkana baraka, wa kheri, mtukufu. E numéro 2, utsipvirwa ne ze raka mbili zambwawo duha ze 10 jours zinu. Utsipvirwa ne ze raka mbili za duha ze 2 jours zinu. Eka ngawe hazini, fanya hata umeye urenge 5 minutes. Utsahe mbapvi hanu pvala undjie uswali ze raka mbili za duha eka ngodjo shinda. Izo utsifanye mzaha, ze raka mbili za duha. Izo fanya hata eka ngodjo shinda, ufanye ze raka mbili za duha, eka ngawe mnono, ndo tsotreni. Kapvatsi surwa spécial, pas de surwa spécial. Ngotsotreni uswali rakaataini duha, Allahu Akbar. Hauka ngapvo mlango harimwa embepvo wo hambwa babu duha. Ndo mlango wandru waka uswali duha wadjoka undjia. Apvo eka usa utrilwa harimwa eliste iyo, apvo Mngu ngudjo urahuri no mndro. Pvoko usa undjia harimwa eliste ya wandru wafanyao eduha. Ze 10 jours zinu tsena. Hayizo iyo nde numéro 2, mndru atsipvirwa ne duha, ndo tsotrenia, uswali rakaataini duha, Allahu Akbar. Kapvatsi za maamuma na adaa, kavu. Tsamba uswali rakaataini duha. Au shinga zidjani siswali duha, Allahu Akbar, ufunge, usome Fatiha, na surwa ya sa tsena, ya pvili tsena, kapvatsi dua, kapvatsi dua. Yo ketsina dua. Ndo tsoswali raka mbili, muhimu ngamswali raka mbili za duha. Basi, même 2 minutes, même 3 minutes, même 5 minutes, sa duha, Fatiha e surwa, Fatiha e surwa, ure salam, c'est fini. Haya, iyo nde numéro 2, bo watukufu. Numéro 3. Ngandzawo ye numéro 3. Rifanye hata ritsirate ze suna kabiliya ne ze suna baadiya. Baada lanswiri, après, mndru uka ndo swali suna après he lanswiri. Ngandzawo ze ntsu zinu numéro 3. Risani hata ze suna Mtrume yazivumbuwa kazona adjiri na utukufu, mndru atsizirate. Na rifanye hata ze 10 jours zinu ritsirate. Raka mbili za suna, iyo 2 minutes. 2 minutes. Uswali deux raka kabla ya dhuhuri. Raha wadja swala dhuhuri, uhundre 2 minutes, uswali. Uswali rak'atayn qabla dhuhur. Allahu Akbar. Ngamswali raka mbili kabla ya dhuhuri. Allahu Akbar. Deux raka. Après ka uswali ya dhuhuri, uswali raka mbili baada ya dhuhuri. Utsidiwaze izo, ze suna izo. Husa uswali ya dhuhuri, hudja na ze subhana, utimizi, udjuhe. Uswali rak'atayn baada dhuhur. Nisiswali raka mbili après ya dhuhuri. Uswali raka mbili. Normal. Elanswiri idje uswali raka nne, mbili mbili. Elanswiri kuna uswali raka mbili basi, ngoswali nne. Deux, tu fais salam et tu fais deux. Zo mbili zo hambwa rakaat qabla al-asr. Mtrume hamba ukana, rahimallahu mra'a. Mwishe numéro 2. Mtrume hamba ukana, rahimallahu mra'an. Mtrume nde wamba, Mnyezi Mngu ye urehemu, hamnika mariziki, hamnika bahati, hamkubala ze dua, hamnike shansi ya duniani na akhira, من صلى قبل العصر أربعا. Mtrume nde wambo, haina mndru yaswali raka nne za suna avant yahe lanswiri, basi apvo asandjo harimwa ze rahma ne ze baraka ne shansi ya Mnyezi Mngu asamnika. Takbir! Ula, ula, ula. Ha! O fundi. Ah, tsikandza nifanye dja shele mra tsidjo djirema mapvi, mana mbo kadjo djirema mapvi, uso shele mkadjo djirema mapvi, tsikandza nifanye dja. Ntsondja tsidjireme mna mbeye. Bofu. Allah. Yapvo rangu nde jeudi utsirate le bahati lo. Swali quatre raka kabla he lanswiri. Tsi deux, quatre. Mais tu sépares. Tu fais deux, tu fais salam. Et tu fais autre deux. Ye niya ngamswali ze raka nne kabla yahe lanswiri. Allahu Akbar. Uswali ze raka mbili, ure salam. Salam alaikum, salam alaikum. Urudi udjuhe, uswali ze raka mbili tsena za sa tsena. Deux, tu fais le salam. Et tu fais autre deux, tu fais le salam. Mtrume waye nde yahamba personne. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam nde yahamba ukana, من صلى رحم الله امرأ. Mnyezi Mngu hamrehemu. Mungu atsomrehemu. Apvo rehma, uwo unono bo mze. Eka Mungu haurehemu, haupva rehma, yo santé bo mze, ndo unono. Yao maesha mema. Iyo imani, iyo subira, Mungu ngudjo lekezo wana, wao wana, iyo bahati, eka Mungu hambilwa haurehemu, kodo shaka Mungu na rehemu, eka Mungu haurehemu, apvo hundru pia bo mze. Hayizo iyo nde numéro, bo watukufu, iyo nde numéro 3, ngandzao, iyo nde numéro 3, bo watukufu, apvo sarinjio harimwa e numéro 3, iyo nde numéro 3, mndru yatsirate ze suna izo. Kabla he maharibi, ngapvo ngodjo uswali raka mbili, kango wandzo. Kutsutsaha, kapvatsi problème. Baanda he maharibi, ngodjo uswali raka mbili. Eka ngowandzo kutsaha, kapvatsi problème. Kayitso harimwa zila suna nkuu zila, ça va. Eka avant he maharibi, si tu veux, tu fais. Si tu veux pas, pas de problème. Mais kayitso harimwa zila suna nkuu nkuu zila. Eka ngowandzo, c'est bon. Haya, kabla he la ensha, ngapvo suna nkuu. Avant he la ensha, na après he la ensha. Rawe dja swali la ensha, uswali raka mbili za suna, après he la ensha, uswali raka mbili za suna. Hayizo iyo nde numéro 3, bo watukufu, yandzao rifanye ze ntsu zili. Numéro 4. Pveza upointi ye numéro 4, kanga yapvo tape GM. Numéro 4. Nambeze mdore, numéro 4. Numéro 4, bo watukufu. Nde quatre, harimwa zabidi rifanye ze ntsu zinu. Numéro 4. E numéro 4 ndayi? E numéro 4, لا تنم هذه الأيام إلا وقد صليت الوتر. Utsilale husiuha raha wedja swali e witiri ze ntsu 10 zinu. Witr, naam. Utsilale husiuha raha wedja swali e witr. Mtrume hambia Aba Huraira ukana, utsilale husiuha raha wedja swali e witr. Utsilale raha wedja swali e witr. Hayizo iyo nde numéro 4, bo watukufu. Ngandzao ze 10 jours zinu djwandise jeudi, ili mndru yarwa hure no mndru. Mngu ukubali ze ndjema, Mngu usamihe madhambi. Ngandza utsilale raha wedja swali e witr. Raka nga? Raka ndraru. Tu fais deux, yo hambwa ash-shafi. Après ye ndzima yo hambwa witr. Ze raka mbili zila, zila zo hambwa ash-shafi. Ye raka ndzima ila nde yambwa witr. Eka ngamswaliyo ntsanu, pvala ze quatre zila zo hambwa ash-shafi. Eka ngamswaliyo mfukare, pvala ze sita zila ash-shafi. Eka ngamswaliyo 11, pvala ze 10 zila zo hambwa ash-shafi. Ye witri nde raka ndzima ila. Hayi, pvala mi tso taniya uka ila witri, yaka basi tabu ikiri. Pvale witri nde raka moja ila basi. Sha ze mbili, mbili, mbili ila hambwa ash-shafi. Ash-shafi, swalatu shafi. Hayizo yapvo. Ye numéro 5 bo watukufu. Ngamdjo harumwa numéro 5. Ye numéro 5. Mndru yatsilale hasiuha raha yedja swali e witr. E nswali raka nga? Swali ze ndraru. Ngotsosome raka mbili, amswali witri wa shafi. Ngodjo hamba mswali ash-shafi wal watr. Ngamswali ye shafi, uswali swalata shafi. Uswali ze raka mbili. Allahu Akbar. Eka usa utimizi, ngoswali raka ndzima wambe uswali swalata al-witr. Ngamswali e witr. E witr nde ndzima ila. Eka zo ndraru ntsotiye niya tsamba ngamswali e witr, pas de problème. Apvo ikiri tsena. Ikiri sha ye ndjema, ndeka hwamba uswali swalata shafi, ze deux. Après hure salamu, hudjuhe ndzima ila wambe inu uswali swalata al-witr. Ye ndzima inu nde witr. Hayizo mndru yaswali raha yedja lala, ye kapvatsi sura, kapvatsi sura spécial. Ndo tsoka yo uka ndjema, eka mndru ngudjuo sabihi mndru aswaumu, eka mndru ngudjuo ka al-kafiruna mndru aswaumu, kapvatsi yo ndjema. Sha yo tsi obligatoire, yo tsi lazima, yo no. Haina sura udjo usoma, kapvatsi mba problème. Haina sura udjo usoma, pas de problème. Usome Fatiha, usome na sura mbili, utimize, ure salamu, usalamu, udjuhe, uswali raka ndzima ila. Ya mdjo omba dua, ye witri mndru omba dua. Haina dua wandzao, eka usa hunyama ho rukuni, hudjuha samia Allahu hamida, mndru omba dua harimwa ye witri. Mtrume haka usomesa wandru dua, wandru waka omba harimwa ye witri. Eka ngodjuo ila اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت, ngodjo djuwa wisome harimwa ye witri. Mtrume hado isoma ye dua ila harimwa sha nde witri, ndo masiku harimwa ye witri. Izo pvola yensha pvala, masalani husa hulemba hindru, mdrume asalemba hindru, wana walemba hindru, raha we djalala, enda bo mdzadze watawaze, udje uswali ze raka ndraru zahe witri, ili Mnyezi Mungu yahunike baraka, Mungu yahurehuri no mndro, Mungu yahusamihi, Mungu yahutukuze, uswali ze mbili, ure salamu, udjuhe uswali ndzima, ure salamu, raha we djalala. Eka ngawe na dua wandza, eka ndja omba dua, kapvatsi problème. Si tu veux, tu vas faire dua, deuxième raka. Si tu veux pas, tu laisses. Eka ngo wandzo, ngodjo dja ne dua. Eka kutsutsaha basi tabu. Ende dua ila basi no, haina dua wandzao. Wakati ila deuxième, harimwa ye troisième, ye raka ndzima ila ya witri. Eka uswali ze mbili ure salamu, ila ndzima ila ya witri ila udjuha, samia hamida, eka ngwandzo ombe dua, ربنا آتنا في الدنيا, haina dua wandzao udjo ombe. Eka ngo wandzo ombe, eka kutsutsaha, kapvatsi problème, tsokiri. Uombo, ça va. Kudja omba, kapvatsi tabu. Iyo nde numéro 5. Na rudjo harimwa numéro 6, basi bakisha na 2 minutes. Numéro 6. Rudjo harimwa numéro 6. Harimwa ze ndrongoo yabidi uzifanye ze ntsu zinu. Numéro 6. Ngandzao mndru yafanye hata ze swala za farudhi zitsirohe o wakati wahazo raha wedja swali. Eka hurate djamaa, madama ngawe hazini, au hazini ngiyo difficile, sha fanya hata o wakati utsirohe raha wedja swali. Iyo nde numéro 6. Très urgent. Fanya hata wakati utsipvire raha wedja swali. Utsihentse lanswiri hata pvo maharibi. Attention. Ze ntsu 10 zinu mkana baraka. Pvanu ngarundo randise via nyumeni. Zinu inde chance yahatru, inde bahati yahatru. Na rifanye ndro, ili Mungu yadjo uri ukontengiza ze ndjema. Ili Mungu yadjo urilekezi ze maesha, yadjo urilekezi ze akhira, yadjo urilekezi ze dunia. Izo ye numéro 6. Fanya hata utsimidze ya dhuhuri, hata ipviri, hudja huiswali pvo lanswiri. Non. Fanya hata uiswali raha wakati wedja pvira. Eka ndo waka uswali 1 heure, hurate. Ambilwa ka huiswali 1 heure et demie. Ambilwa ka huiswali 1 heure 40. Ambilwa ka huiswali 14 heures. Sha utsimidze ye lanswiri idja 16 heures, 17 heures, nge ngwandzo uswali ya dhuhuri. Eka hurate ya subuhi ya alfajiri, huirate pvo tasi, djamaa. Hudjuha uhundru le djuwa liwala, 10 heures, 9 heures. Trende uiswali, nge urohe wende hazini. Utsiambe ukana ngorontsa dhuhuri, udje uiswali pvo. Ngorontsa subuhi ila udje uswali pvo, pvo dhuhuri. Ula ujinga. Ujinga, ula ndo harimwa ujinga mdziro duniani. Namnadje bo fundi? Kapvatsi ndrongoo za ujinga, mauri nde mndru yadjuha pvo tasi le djuwa lawala, yarantsi ya subuhi, yadjende yaswali pvo dhuhuri. Yo paresha subuhi yaswalwa pvo dhuhuri. Pvo warate ya alfajiri, le gidza lilo wakati wahayo, le djuwa liwala, profite uswali ya subuhi. Yapvo yo kadhwa, apvo yo tsi kadhwa. Hurate ya alfajiri wakati wahayo, apvo ze thawabu kazina uka sawa. Sha pvaha ngoswali ya subuhi hauka le djuwa liwala. Yewa, sha pvo dhuhuri, yapvo ngodjo kamba ngoswali hindri. Alfajiri au asubuhi, hauka asubuhi ndo pvo tasi. Alfajiri raha le djuwa ledja wala. Yapvo ngoswali hindri. Ntsudjuwa ka ngamwelewa. Wandru wendji apvasa ngwadjo ushanga, ngwadjo bo fundi ndjaka udjuwa hadisi amadi. Yatsuka udjuwa ngudjo tapara mweshe. Bo fundi, ha? Yapvo ngoswali hindri. Hurate alfajiri, kudja swali. Le djuwa liwala, 8 heures, 9 heures. Pveza uswali asubuhi pvala katula wadju. Pveza uswali 8 heures ile. Pveza uswali 7 heures ile. Pveza. Sababu hauka pvala hurate alfajiri wakati wahayo, apvasa ngoswali asubuhi. Yapvo yo tsi kadhwa, yo tsi kadhwa. Ndo tsoka pvo kudja swali djamaa, o wakati wahayo upviri, wakati wahayo upviri, yapvo inu uswali asubuhi ze thawabu kazina uka sawa, kazitsoka sawa, kazina uka sawa na ila mndru yaswali alfajiri wakati wahayo, yapvo pvaha ngoswali mbeno ambo asubuhi. Asubuhi. Sha eka huirantsi hata pvo dhuhuri, yapvo yo tsi asubuhi. Yapvo ngoswali hindri, yapvo yo tsi asubuhi. Ha? Yapvo kutsuswali asubuhi. Na pvo, na asubuhi ndo pvo tasi. Alfajiri, raha le djuwa ledja wala. Sha hudja ngoswali pvo dhuhuri. Iyo ambwa asubuhu fajiri. Yaani mdjo kamba asubuhi dhuhuri au dje. Yaani mtsudjuwa mtsuza. Ngodjo kamba iyo asubuhi dhuhuri au dje. Ntsudjuwa, ngodjo ka ununiadje, yaani, amuzisu, ngodjo ka ununiadje. Hauka eka hamba, uswali swalata alfajri, iyo ndo wakati ula he swala wiyo. Eka hamba uswali swalata subuhi, ndo wakati ula uwo toujours, au le djuwa liwala, ila nde asubuhi. Ngoswali pvanu. Apvaha udja ngoswali pvanu, ngodjo kautania uka ngoswali ndri. Uswali swalata subuhi dhuhuri, yaani ngoswali subuhi wa dhuhuri, au ngodjo kuswali ndri. Ngodjo kautania djoka, mswali ya subuhi wa dhuhuri, au wa subuhi dhuhuri, au ngodjo kauswali ndri. Ngodjo kautia uka dhuhuri, yaani ngodjo kautika subuhi midi au dje, ngodjo kautika uswali subuhi midi au ngodjo kamadje, au ngodjo kautaka subuhi 14 heures au subuhi 13 heures. Hayizo, na apvo wendji kwadjaka udjuwa maskini. Mwenyezi Mungu narisamihi, narambe astaghfirullah. Dje, narambe astaghfirullah. Eni mrate commentaire rambe astaghfirullah. Wendji kwadjaka udjuwa, wallahi lazim. Ngapvo wandru wo udjuwa watasi pvale wakati nguwo, sha wo wona uka shekeri ni ziyata pvwa dhuhuri. Pvala nguwona ma pvala ila ndjema ya ziyata wakati wa swala. Katsudjo kabidi apveze rattraper watasi pvala, ngapvo wandru wakona uka besi pvale ndjema neka halindi wakati ula udja. Ngodjo ona mndru pvwa dhuhuri, wisha ndro msirini, pvala ndro ahimi ngesha ngutsodja na dua, ربنا، اللهم اهدنا فيمن هديت, hudozisa. Wala rende, wala nguswali asubuhi. Pvwa dhuhuri, nguswali asubuhi. Ye wala kadja kadjuwa, ashe hadjuwa. Hadjuwa henda no chai, hazungulia sha pvala ya dhuhuri mpaka, ya subuhi mpaka ndo pvwa dhuhuri. Wandru wendji. Na pvala mndru haka no wakati sha pvala ngudjifikirio nayi, mndru akahelewa nayi, mndru kakohelewa fete, mndru hakufikiri uka pvale, pvala silinda hata wakati wa swala ulinde yadje ya swali. No, no, no. Pveza utapile pvotasi pvala, utsilinde wakati wa sa tsena. Hayizo narambe astaghfirullah, Mwenyezi Mungu narisamihi, ba wendji kwadjaka udjuwa, subhanallah. Mungu atsorisamihi, Mungu atsorisamihi. Mwenyezi Mungu narisamihi, yarisamihi, yarisamihi, ba watsi upvendza hatru, wendji kwadjaka udjuwa, wendji kwakodjuwa, subhanallah alazim, Mwenyezi Mungu narauni, yarisamihi sontsi pia. Narendelee. Haya, numéro 7, eshele ba tsibakisha na 1 minute. Tsibakisha na 1 minute. Ntswandza nilete, tsibakisha na 1 minute. 1 minute ndayi bo watukufu. Narindjo harimwa e numéro 7, numéro 7. Harimwa zindru nge kaibidi rizifanye ze ntsiku zinu. Nge bidiyo mndru yasome ye Kur'ani, mndru yashinde ze ntsukume zinu yahatimishe ye Kur'ani. Yaisome hata ihise. Mradi usoma hambapvi, hambapvi. Eka kudjashinda, tsosoma hata opvahanu udjo ushinda uziye. Iyo nde ndrongo numéro 7. Numéro 7, yaani maintenant ni numéro 8, astaghfirullah, si 7, 8, apvasa numéro 8. Apvo tapari mwa djemwa mbapvi numéro 8, ba tsibakisha na 1 minute. Numéro 8. Numéro 8 bo watukufu, e numéro 8. E numéro 8 bo mkana baraka, e numéro 8 ndayi. Ngandzao mndru yafanye hata yasome ye Kur'ani ze ntsu zinu ha windji. Eka kutsina, eka mathalan, kutsina ze règles, zingara wo mswahafu. Eka ze règles zidja ngwandzo usome surwa, zingare telefoni yaho, utélécharge, usome zila aya za udjo mbele ya ze dua. Ngedjo ukiri, ngedjo ukiri. Eka ngawe na ze règles zaho, ngwandzo usome Ayatul Kursi, kudja hifadhi, ngwandzo usome Amana Rasul, kudja hifadhi, ngwandzo usome ze Qul huwallahu, ze Qul zila, kudja hifadhi, utsodjo urenge telefoni yaho, télécharge, uzingare telefoni, udo soma. Sha eka ngawe tohara, kayiri uzingare omswahafu. Be sho ngosomwe Yasini. Kayiri uzingare omswahafu udo angalia. Kayiri uzingare omswahafu udo angalia. Za bari ndri bo fundi. Eka ngamina mswahafu ho dahoni, ngamina telefoni na télécharge. Yeze adjiri zo sawa? Zo tsi sawa. Zo tsi sawa? Zo tsi sawa. Eka tsi mémoriser Kur'ani, mathalan Yasini ngamdjo par cœur. Tsika ntsi ngamwisomo par cœur. Neka tsi zingaro mswahafu wa mwangaliyo. Eze adjiri zo sawa, ze récompense, zo tsi sawa. C'est pas pareil. Ah, non, c'est pas pareil. Zo tsi sawa. Zo tsi sawa, zo tsi sawa. Eka huhifadhi, ngosomo. Kayiri utsahe na mswahafu, udo angalia. Ze thawabu zo uka zindji plus. Pourquoi? Hauka ngosomo, ngohundro ze thawabu ye Kur'ani usomao. Haina harufu pvala, thawabu 10. Alif Lam Mim, izo thawabu 30, thawabu 30. Alif Lam Mim, harufu hena harufu moja pvala, thawabu 10. Alhamdulillah, a, thawabu 10. Ne al, ne lamu, 10. Ha, 10. Mimu, 10, thawabu 10. Pvala ngohundro ze adjiri 10, 10, 10 ina harufu pvo usomao. Sha pvo wangaliyao omswahafu, ze adjiri ngizo za sa tsena. Pourquoi? Ngawe na ze adjiri pvo usomao ye Kur'ani, 10, 10, haina harufu. Ngawe na ze adjiri zahe matso. Pvo yangaliyao ze harufu. Allahu Akbar. Fundi, mi nakofikiri pvale ka mtru azisoma par cœur, ndapvo mtru apara thawabu nyengi. Non. Même huhifadhi. Sha, eka uzingaro mswahafu, ze thawabu zo ukaya triple, quadruple, zindji. Hauka, apvasa, ematso ngahundrao. Hauka ematso ngangaliyao ze lettre usomao. Ngangaliyao e Yasini usomao. Ngangaliyao e aya, إنا أنزلناه. Ngwangaliyao pvo usomao. Yapvo ematso ngawona athawabu zahayo zindji. Haya, ye mihono, ngiyona ze thawabu pvo yazingara omswahafu. Emihono, ngiyona ze thawabu pvo yazingara omswahafu. Yapvo yo différence. Na Mwenyezi Mungu hamba ukana harimwa Qur'an, إن السمع. Hakika emashishiyo yahatru. إن السمع. والبصر, ne matso. والفؤاد, ne roho. إن السمع, emashishiyo yanu. والبصر, ne matso. والفؤاد, ne roho. كل أولئك, Mwenyezi Mungu hamba zontsi piya zizo, كان عنه مسؤولا. Ngodjo uzisiwa zo hosoni mwa Mungu. Ematso ngadjo urongoa entsu ya kiyama. Eho angaliye ndri, tsangaliya omswahafu. Tsangaliya sura hata Suratul Bakara tsika hisoma, ematso. Tsangaliya Yasini, ematso ngadjo ka urongoa. Yapvo huhifadhwi basi, husomo, par cœur, Yasini, al-Qur'an, haki. Apvo hundru thawabu wasome Qur'an. Sha pvo ematso yaho huyadhulumu. Yematso huyadhulumu ze adjiri tsena. Ye mihono wadjoka uzingaro mswahafu, hudhulumu ila mihono tsena. Ndimana uka, awa misuru ka wendji kwadjaka udjuwa, na mbezi wambe astaghfirullah. Yapvo tsundru madhambi, kudja hundra madhambi. Eka tsisomo par cœur basi, tsipara madhambi, kwapara madhambi. Be urate thawabu. Be thawabu za matso urate. Be thawabu za mihono urate. Narambe astaghfirullah, bakar djaka udjuwa, udjuwa ndzara hundra zindji. Ambe takbir, Allahu akbar, ambe Allahu akbar, Allahu akbar, takbir. Yaani, yapvo ngandzao mwanadamu, watukufu. Isheleye mdru atsudjona kabla hifadhwi Arrahmani, au bala uhifadhwi Amma, au hifadhwi Amma ngodjo par cœur, au ngodjo Tabaraka par cœur, yapvo kutsuzingara mswahafu. Non. Ngandzao tsena unike matso yaho ze thawabu, izo piya ngawe na besoin ntsu ya kiyama. Haizo ze ntsu zinu, ze ntsu 10 zinu bo watukufu, ngandzao eka ngosomo sura, be sho ngodjo par cœur, dwangaliye mswahafu, zingaro mswahafu dwangaliye. Eka ngawe na telefoni, masalani kuna udjo uzingare mswahafu, ngawe na règle, uzingara telefoni, ngwandzo usome, sha dwangaliya. Angaliya. Izo, iyo nde namna bo watukufu wa kheri, esheleye ba wendji kwadjaka udjuwa ze habari izo, tsofikiri kabla mdru kutsu, eka usomo par cœur bala ze thawabu sawa, non, izo tsi sawa, hauka ngapvo thawabu za matso na mashishiyo. Iyo nde numéro 8, na rindjwa harimwa numéro 9. Ba tsibakisha na 50 secondes. Il reste 50 secondes. Ze secondes zibakisha ngapvi? Tsamba tsibakisha na 50 secondes. 50 secondes. Pveza utape pvala, eka huelewa ze 50 secondes. Tsibakisha na 50 secondes. Pveza utape harimwa djebo futselewe te 50 secondes iyo. Haizo e numéro 9. Ngarundjwa harimwa e numéro 9. Eze 30 secondes, eze 50 secondes. Raha nendja ndjo harimwa e numéro 9. Ntsoeshela mna kiso mtiti ili yakandza suhe yapveze yadjuhe ro wakati wedjahisa. Mna kiso mtiti. Mna kiso damwe. Tsiparo mwambiya ni mna kiso wo, sha kena ukande, c'est pas bon. Indji, kena uka indji mna mfupvi. Dola mna, do wandru wane wakana mamale, waka mamale, quatre personnes. Na histoire mtiti après, ndjo vumbua e numéro 9 ne 10 reziye. Ngarudjo vumbua e numéro 10 ne ndrini reziye bo watukufu. Sa tsivumbua 8, apva ngarudjo vumbua 9, après rivumbue 10. 9, 10, ngarudjo vumbua apvo reziye. Il reste deux choses, trois. Ribakisha na ndrongo ndraru. Ntsoeshela mna kiso mtiti, eshelea wahi ya suha yadjuhe, yapveze yadjuhe. Daila mna hadisi tsiparo mwambiya no kapvwaka quatre personnes, quatre personnes. Halafu wala mamale, swafi. Mamale, wo udjifanya na akili. Haswa mandasi wa Komori. Wandru wane wanu, wetsuenda ho dukani mwa wandru, wende wadjifanya malaika, wadorongoa hama pvala wo malaika, ho restaurant ha wandru, wadolesha hula, halafu wandru kwasubuti wawalipvisa. Uka wo mdjini wakaya Waislamu, uhandza ndrongo za dini. Halafu wadjifanya uka pvala wo malaika. Wotsopva ngondje, wadjivuriza harimwa restaurant ya mndru wa dini, wakati ula wakantsi ngo hadisiyo, wala dodjikaza Jibril, wala djikaza Mikail, wala djikaza Israfil, wala djikaza Malakul Mauti Israil. Halafu eka ngo hadisiyo, wodo uzisa, bo Malakul Mauti, yapvo djoka ufa leo ndo. Pvahe wola bo Israfi, yapvo ye mvua ngenyao ondahu. Bo Mikail, mvua isinya havi. Pvahe wola uzisa wola bo Jibril, yapvo ye wahayi ngono ondahu. Pvahe wola wandru hazi wahe restaurant. Eka weshiyo wandru wala ngo hadisiyo, ufikiri wala malaika wa kweli. Wo kwasubutu walipvisa, wo kwalipvi. Wamba, ha? Ha? Wo kwasubutu walipvisa. Wala malaika. Basi wo kwasubutu walipva. Wala wotsondjo maya wa, harumwa ze restaurant za wandru zila, walindro wakura. Halafu malaika, wandru kwasubutu walipvisa. Warenge uka pvala zila kweli wala malaika. Halafu usiku ula wawaswili harimwa restaurant ye mwinyi mndru welewa. Ye mwinyi ngwelewa ndro ye dini. Wandru wala wadjivuriza, wakantsi harimwa ila tabu, wo wane, warenge la tabu ngwalao. Halafu wandru hazi wapviri pvala ngwahala, ngwatsungo isha, ngwatsungo djikazaze. We Mikaili, bo Mikaili, bo ze mvua, bo Israfi, ya wele djudju, bo fu. Ngwadungo djikaze malaika. Wala ndro hazi wamba, karina usubutiri walipvise. Ye patron amba, na mwende mwono ndro wala walipve shahula. Wamba karina usubuti, zabari. Wala malaika, malaika, wala malaika. Wala Mikailu, Israfili, wanono, karina usubutiri renge mapesa. Ngodjuwo bo watukufu, tsiparo mbiani hadisi. Ko Wakomori ndekeliyo wendji. Bufu Wakomori, Wakomori. Tsi piya sha wendji, ndekeliyo, awi, Wakomori mamale, il y a des Comoriens malala. Eka waono mba restaurant ya mndru Mkomori. Wotsodja wadjivuriza, wadjirende na akili, walile bure. Wamba ngwadjo ulipva. Ile restaurant ho ibalwa utsihundre mba ndrongo. Wakomori. Na watsishe kanga we namba duka. Wotsodja wandiso para. Wotso para hata le duka lifu. Sabu pvale kangwa one mapesa, kwana udja wahule bo haho. Bofu, oui, il faut dire la vérité. Lazima nambe ze kweli nge ntimize kiswa. Il faut dire la vérité. Eka ngwa one mapesa, pvala kana udjo duka ne wadja hule zindru. Pvale stock yahe kana udja. Ye stock ngudjo enda pvala Shali, Shali, ende yahule stock yahe piya. Pvala ngudjo ko pvala 500 euros ende yanike Shali. Ngudjo pvaliya 1000 euros yende harimwa mshinwa. Ngudjo enda harimwa le duka lahe mshinwa ende yahule, yafanye stock ya 1000 euros. Stock ya 1000 euros yahule pvala. Pvala, eka ngena mapesa kana udjiba, zabari ndri. Hauka pvale kadja bo haho, pvala hundru faida. Pvala le duka laho ngalidjo hendjeza. Pvala abo wahula magauni uhuzao mabubu. Pvala ngono kapvo ngodjo enda wahule mabubu mandru adjudje uhuze. Sina roho mbi, Wakomori. Sina roho mbi. Sina roho mbi. Sina roho mbi. Mdru kandzo ni mwananya avance. Sina roho mbi. Sina roho mbi. Il faut dire la vérité. Lazima sina roho mbi. Na inudi, na inadi, tsidjini na inadia. Pvala mdru atsoyo, harenge ndi, le duka lalitsohisa. Eka ta une mapesa kuna humona djahule. Zabari utsidjo, le duka litsudjo endjeza. Le duka litsudjo endjeza lika djindji. Hata ntomati nguhupviro katsuhule ntomati pvala. Hata sardini kana hihula pvala. Haono kanga wena ntsohole kana uhule ntsohole. Nguhupviro ende yahule ha mrwadji. Sabu pvala o wakati yandzo yapare, ngutsodjo dja bo haho. Yadja utimizi ze mba duka. Yadje yapare le gauni la 20 euros. Yapare leso ya 20 euros. Ye leso ya 20 euros, yadja pare leso ya 20 euros. Yapare sardini ya 1 euro. Yapvo mba duka kedjaisa, yapare sardini ya 1 euro. Yapare tsidjishindrini. Yatsopara pvale, yapare, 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 hata mba duka ise. Pvala, roho mbi, yedo tsokana ritsumdunga, hata mba duka ihise, yatsiparo undra mana. Yatsiparo ukana mana, ile duka linu, aweze ndo zina tsizundre mana. Subhanallah. Ye unikubaluka izo kweli na tapar mwe j'aime. Ya ukubaluka, c'est vrai, na tapo harimwa j'aime. Pveza utapa harimwa j'aime. Ya ukubaluka bofu, izo kweli. Sisi ndekeli. Sitso djamba duka pvala ritso lata, ili ritso mtra hasarani. Rile hata ritso para na ndzihe yapvo. Basi apvo hazi ndiyo. Yapvo tsatsili na ndzihe yapvo hata fin du mois. Sabu pvala pvwa he mshinwa kudja paro enda pvwa mba hata fin du mois. Na pvo eni suku ngondo hulwe zindru yapvo. Wakati wazidi wawe kwendo pvwa he mshinwa. Sabu pvala udungo hula kudja paro enda pvo hamba ndrini. Kudja paro henda. Bukali boshe. Sha we tso midza hata ngwandzo udje unrekishe mbado. Halafu tsi basi. Yapvo eka wadja warenge. Mdru hado muzisa yalipve. Ilo bana mashaka. Pvala we adui. Eka hadja harenge hudo muzisa uka. Pvala mwandzo nedi na hulembeza zindru zo dukani. Pvala labaya. Ngondrongozo nayi. Utsindrongoze nayi. Bayo tsidjidje. Ngwandzo undeheze 20 euros. Unde, ai. Badi pvale le duka lile mana lo pvala ndeze 20 euros izo. Pvala le duka lile mana lashinda laendelea, ndeze 10, neze 20, neze 5, neze 10. Pvala basi. Pvala hasara ndi ha adui waho mkana baraka. Pvala hasara ndi, we tsodo muzo ka, pvala ze ntamati. Yo ngoni poshe uha ntamati. Ai. Ipvale wakati waka urenga kudja vumbua, huivumbua ntamati ha respect. Mwandzo ntamati ha respect. Apvaha wauzisiwa ka, yapvo, ngonde yo ha 1 euro. Sabu wakati ula kudja mba 1 euro, wakati ula hamba ntamati. Wakati ula huivumbua ndro, ngamwandzo ntamati. Ngamwandzo na zitungu. Apvaha na huzisa ka, sabu kudja lipva ze ntamati. Ngotso unde ha zitungu. Kana baraka, rantsi ze roho mbi, rantsi ze roho mbi, subhanallah. Natimiza. Ili ntsidjo enda hule bo watukufu, sheleze minute. Ayizo, hautsaha nitimizi, nde ula mna kiswa mtiti ndjo vumbua ze ndrongo mbili, eridjo ka uziya pvasa zabidi rifanye zintsu zinu. Ndrongo mbili basi. Radja timizi, amtimizi la kiswa. Ayizo, wala makaliboshi wala, wandru wane wala, le mahantushi wala, wandru wane wadjirende na akili, wona akili, wona akili swafi. Watsungonja harimwa restaurant za wandru wehila, wedjirenda malaika, ukawo malaika, halafu wenye ze restaurant kwatsu subuti wa walipvisa, kwatsu lipva. Halafu wala wandru wafanyo hazi, nde ma uhalation shahula, tsidji mndru amba dje shifarantsa, ma uservio shahula la. Le ma uservie le shahula, le uhala le shahula, et le djande udjusa le hein, le udjusa le shahula, et le uhala le sinia. Halafu wala wadingo hale shahula, wende wambiye mwinyi ka, bo patron, bo chef. O wandru wane wala, wala malaika, tsina usubuti niwalipvise. Tsina usubuti niwambiye ba wala malaika watsudja wandrenge roho ba tsambilwa malakul mauti nge pvala. Wala malakul mauti nge pvala, shela tsidja renge roho. Ngo wahara. Ola mwinyi leteli, restaurant, hadjifikiri yamba, ai, ndo rohoni. Epvala ndjambilwa uka malaika, wo kwalimba hindru. Ye mzeye hakana ye akili. Ye mzeye hareme. E yakubali uka mzeye, bo mzeye utsimfanyiliye, e mzeye ngena ye zidjiga. E mzeye nge, ntsudjuwa ngodjo nike mzeye wo idjiga ngapvi bo watukufu namwambiye. Ebe mzeye wo ngomniko djiga nga 4, 5, ye unikwe mzeye djiga na pveze yareme pvala bo watukufu. Ye mzeye mwinyi djiga bo mzeye. Ye mzeye ngwandzo yaziniwa, hareme zisabu. Hamba, indja ndilo uka e malaika kwali shitru, e shahula shahawo uvumbuwa Mungu na tasbihi na uvumbuwa Mungu. Ipvala waladje, wandru wadja wala maele, wanwa mtsuzi, wanwa jus, wanwa chai. Yo malaika dje, ye mzee kadjelewa, ye mzee hamba na, zo ndrabo. Daika, ye kadola mba hindru. Halafu kadja rongowa, ye mzee he, ngena ze djiga, ngodjo mnika noti ya pvwari mwedje, hebu mnike ze djiga. Ye mzee hamba nono, djelewe hadisi. Hamba no, malaika wali mba hindru no. Ye mzee ye, henda renge mna micro. Mna micro mtiti. Daila na mégaphone, wala na micro wala watiti wala wahale, wadoka hale. Wana micro wala watiti wadoka hale, wana micro sababu ko mndru apiyedja, mndru adorongowa, alo, alo. Harenge mna micro mtiti wala wa mégaphone zila kazi. Haheya pvo djuu mwe nyumba, harimwa e restaurant. E mzee ahapvo djuu mwe nyumba, pvoko wala wadjirende mamaluni. Ho djuu mwa mdjuzi ngapvo mdjizi. Ho djuu mwa malin, pvotsoka maléation. Oui, c'est eka ngawe malin, basi wotsohundra mndru maléation. Eka we mdjuzi, wotsoparisa mdjuzi ya sion bo mzee. Eka udjirende na akili, wotsoparisa mndru mwendza akili ya sion. Kana akili, wotsoka ulo na akili ya sion raha nawe. Basi mzee ula bale mna mégaphone hapvo djuu mwe restaurant. Halafu harongowa, handiso rongowa, ngurongozo wala walo ho restaurant wala, no wadjeni ngo pvala. Ola mzee adjifanya mauri ye Mnyezi Mungu ngurongozo ye malaika wahahe. Pvoko wala wamba wo malaika. Wala wadja wale shahula sha wandru kwatsondza lipve wadjifanya malaika. Pvahe ola mwenye leteli mwenyewe adjifanya mauri yeye Mungu asirongoza malaika wahe. Azingare mna micro ola hapvo djuu pvale ngurongozo. Hamba, ya, haledjeza ledji ali force. Ya malaikati. Enyi malaika wahangu, wandru piya ngwaishiya wandru walo restaurant, wandru wane wala wakantsi ngwaishiliya we micro. Ya malaikati, nyinyi malaika wahangu, oh, vous les anges, quatre là, les anges. Ana rabbukum, mi nde Mungu wahanyu nganimrongozoni bo malaika. Idfa'u ma akaltum. Namlipve shahula sha wandru shisho. Ah. Ye mzee ngena djiga, we mzee, ye mzee. Ye djiga, ye mzee. Ye djiga, ye mzee. Ngiyo foro. Ntsudjuwa ngamdjo mnika djiga nde mzee, ye mzee. Eka nde mba djiga, ngeniyo. Ye mzee azingare micro. Hamba. Ya malaikati, enyi malaika wahangu. Idfa'u ma akaltum. Namlipve shahula sha wandru mwashila harimwa e restaurant ya wandru. Wa illa, eka kamwalipva shahula sha wandru shisho, eka kamdjalipva shahula sha wandru. Mina leo, rangu leo kamtso harimwa e liste yahe malaika. Nambezi mlipve, sinon apvo kamtsi malaika, eka kamdjalipva. Wala wenyi, wala wahala, ai. La hawla wala quwwata. Oyi hari Paris, hari shikwa bali. Wasiku. Ai. Wala wandru wane. Washebeza, ai. E mwinyi leteli restaurant. Hasa hadjuwe secret. Hadjuwa kama zinu ndrabo sitsi malaika. Hapvo djuu yapvo hadjifanya Mungu. Hamba rilipve shahula sha wandru, sinon karitsi malaika. La hawla wala quwwata illa billah. Na bezeri timizi batsi bakisha na 20 secondes qui reste, il reste 20 secondes. Harimwa ze 10 jours zinu, bo watukufu numéro 9, tsamba ngaridjo waswili numéro 10 riziye, pveza utape pvalo harimwa GM, pveza utape harimwa GM pvala. Harimwa ze ntsihu zinu, bo watukufu, ze ntsihu zinu, ikao ngazo, de ze ntsihu zinu, tsibakisha na deux choses, basi, vite fait, numéro 9 na numéro 10. Tapar mwa GM numéro 9 na 10. Basi numéro 9, ngandzao ze ntsihu zinu. Sha tsimuzisa nuka ebe mze woyi hakana jiganga. Ili nimwambie ni numéro 9, tsimusaka ebe mze woyi yafanye stratégie yo ya washinda. Yengo fikira mze wo hakana jiganga. 10 giga, 5, 8, 4. Zahe mze kande jiga ngeniyo. Naam, subhanallah al-azim. La hawla wala quwwata illa billah. Numéro 9. Ngandzao ze 10 jours zinu, mri atowe swadaka ha wendji. Zinde ze ntsihu za utowa swadaka. Za bari ndrini, hauka Mtrume alayhi swalatu wassalam wakana swadaka tutfi'ul khati'a. Swadaka yo upvanguwe madhambi. Na zinde ze ntsihu rando rapvangulwe madhambi. Mtrume harida harambiyo kana swadaka, harambiye ndrini junna, yo uprotéger mndru no mndro wa jahannama. Na zinu ntsihu rendao rare wa huri no mndro ze 10 jours zinu. Apvo ngandzo ze ntsihu zinu mri adofanya ya utowa swadaka. Mtrume hareleza ifadhila swadaka, mtrume hamba ndrini, swadaka, ani ma naqasa malu abdi min sadaqa. Swadaka, eka utowa yo kaipvunguza, sha yo hendjeza, Mngu ye hendjeza. Na ze ntsihu zinu ngarondo raombe ze dua zahatru, Mngu yarendjezeze, Mngu yarinike. Haizo, kairi mndru atowe swadaka, ili Mngu yadjo hunika. Imana Mnyezi Mngu hamba harimwa hadithi al-Qudsi ukana, "Anfiq ya ibna Adam, unfiq alayk." Towa swadaka, pvangu mi Mnyezi Mngu nihunike mendji. Haizo ngandzo ze 10 jours zinu, rifanye ndrongo za utowa swadaka. Za bari ndrini, hauka ngedjo hunika mariziki mendji. Tsi basi, Mtrume alayhi swalatu wassalamu, haeleza harimwa ze hadithi zindji, eyo faida ya swadaka, usamihilwe madhambi, wendjeziziwe mariziki. Tsi basi, eka ngawe mwade tsena, Mtrume hamba ukana, "Dawu mardakum bis sadaqa." Na mbonese owawade wahanyu ha utowa swadaka. Haizo apvo ngandzao ritowe swadaka, heni Muislamu ze ntsuku kume zinu, utsitsorenge mapesa hurumia shetwani ha uzaini, hutsorumia harimwa plaisir na vacances na batani, oka shetwani ngudjo huzaini ze ntsu izo, ili ya humenyeleye, shetwani kadjalala, shetwani kadjasiuha, shetwani nge hashiri, dene mazetwani, ngo yapvo mna haramu wa Ibilisa, shetwani nge yapvo, ngudjo fanyiha zahili mapesa hutsu yarumia hunu hata utsifanye swadaka ze ntsu zinu, haizo ngandzao mri yafanye swadaka indji ze ntsihu zinu, kume zinu zandisao jeudi, rifanye swadaka indji ili Mngu arinike ze haja zahatru. Mngu arinike unono, oka swadaka nde djana uze ndrongo izo pia, na mariziki, na kheri, uprotéger wano mndro swadaka. Haizo iyo nde numéro 9, bo watukufu, Mtrume hamba, "Dawu mardakum bis sadaqa," na mbonese owawade wahanyu ha utowa swadaka. Hata ye mwana wa Mtrume Fatima, haka mwade, basi Ali, hakana mna riali mtiti, kadjadjo tosha ule mbahi, enda hulu tunda. Hahulu tunda. Basi hapvuwe mwati yakandza apveshe mdrumshe wahe Fatima ende hali apvo yalo mwade, basi harenge mbidi hanika maskini swadaka, basi horedjei hadja hundru Fatima hapvono. Takbir. Hantsi mdrumshe wahe nge mwade. Basi pvo yaroha ende yahulule orange la tunda lila. Hatsoparisa mdru ulo na ndza, na pvala huliye mdrumshe wahe, angalia mdrumshe nge na ndza, nge mwade. Mdru yahumile ho ndziani wambe arongo mbo tunda udjamba tawe, mdrumshe wangu ngena ndza. Basi Ali hamba, eka tsimnika pia, mdrumshe wangu ngudjo tabiha Fatima nge mwade ngena ndza. Neka ndja mnika apvo tsiziya, wa amma saila fala tanhar. Ali hapasua le tunda. Haliunguwa mbidi mbili le tunda lila. Hanike maskini ye mbidi, habale mbidi hapvesha Fatima, basi Fatima hole mbidi, Mnyezi Mungu atsomnike baraka, hamnika wo unono, haina mali yatolewa swadaka, basi yapvo djuwa kapvo o unono na santé, ndo udjao ho dahoni, yao mariziki, yo baraka, wo msamaha, Mungu yare mndru huri, haizo iyo nde numéro ya bidi bo watukufu, ritowe swadaka zindji ze ntsihu zinu, mndru yatsidiwaze tsena harimwa ze ntsu zinu, mndru yasaidiye owamzaya. Iyo nde numéro 10, ridjo kauziya pvasa, numéro 10. Mndru yashinde yasaidiye owamzaya ze ntsu zinu, mndru atsimidze hata ntsu ya idi, hamba ngompvesho mba hindru yahe idi. Ze ntsu kume zinu, mndru nafanye yasaidiye mdzadze hahe mba hindru, yasaidiye mbaba hahe mba hindru, ili wale wakaye harimwa furaha. Besho mdzadze haho ngena, eka ngodjo shinda mnike. Mama haho hamba mi ngamina ça va, tsofanya ze ntsu kume zinu, usaidiye mdzadze haho mba hindru, yale mba hindru yahaho. Eka owahuzaya wafu, utsiwadiwaze ze dua, harimwa ze ntsu kume zinu, owahuzaya eka wafu, waombele ze dua, Mungu yawarehemu, o makaburini waliyo. Eka owahuzaya ngwao namo, memu ngwao Farantsa hama ndawe. ngwaona mapesa ngwafanyo mshahara, wapvemba hindru ze ntsu zinu, ba mndru yarenda zema owamzaya, Mngu ye humrahuri no mndro, Mnyezi Mngu ye udjibiwa nawe, ze ntsu zinu renda zema owahuzaya, eka ukana umani, wapare walauliye ndro, wapare watsahe samaha owahuzaya ze ntsu kume zinu, warongoze ndro, utowe umani, besho wahurende nayi, utsikane haja nizo, warongoze ndro, wasaidiye, memu ngwaona mapesa, tsorenga memu 50 umnike, mdzadze waho alemba hindru yahaho ze ntsu kume zinu, mbaba waho alemba hindru yahaho ze ntsu kume zinu, kayiri bo mkana baraka. Eka ntsina, ngodjo djuwa, eka kutsina, ufanye découvert. Ngodjo kauliba, ya mdjo djuwa nifanye découvert nitowe swadaka, ngedjo ukiri. Wako ila ngodjo kauliba toujours. Masalani ye swadaka idja bidi utowa pvaha swadaka fulani. Ngazo saidiye mdzadze, hau utowe swadaka. Nawe kutsina, na ngodjo fanye découvert. Kapvatsi problème, wako ila kudja hiba. Découvert ila kudja hiba, ila ngodjo ka udja ulipve, eka utsina omshahara haho ngwadjo rudi warenge, kapvatsi tabu. Haizo, eka mndru nguyilo hatowa swadaka, katsina problème. Eka mndru amba ngamupatso mapesa tsanu, ufanye ndrongo ndjema za swadaka, usaidie mdzadze, hau utowe swadaka tsainu usaidie. Mndru amba ngupatso udje ulipve, kapvatsi problème. Eka iroho yaho idjibiwa ka ngwandzo ufanye. No wakati udja ngwandzo utowe, na we mapesa eka uhundru ngedjo hundru haze ndrongo zipviri. Ngodjo djuwa, eka mndru hawazima utowe, katsina problème, waka pvatsi tamba mushkila bo watukufu, haizo mndru yarende zema, mndru yarongoze mndru mshe ndro, yarongoze mndru mme ndro, mndru yarongoze wana ndro, ze ntsu kume zinu mndru yatowe ze nyisiu, ne ze hasira, mndru atsikane usiu mwindji, mndru atsikane usiu mwindji bo watukufu, mndru atsikane usiu na usiu na mahasira, haukana usiu mwindji, ngedjo hulatsiza ze ibada, ze ntsu kume zinu, éviter, mndru natawe usiu, yatawe mahasira, mndru adjiconcentre, yafanye ibada. Mnyezi Mungu narinike za kheri, arinike baraka. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. Hautowe Fatiha, omwandoni pvala tsimwelezani ya ukana, ngasina mapesa yatimu 4000, yahatru ratolewa swadaka, ili rihule wana mashini, wahe darasa, ishele yatsuwa hiyesho mwandoni, halafu tsirenge 1100 euros yapvo, tsizipveha Moroni leo, tsipveshe mwananyasi Petrol Gashi, wala journaliste kao hadozungu, tsi ndo la kaenda Mwali, ndo la dozungulia Moroni, nde na Abdurrahman hadozungulia midjini kata he cyclone, e motro uwo Petrol Gashi, harimwa e radio ya Mbeni, ngudjo renge mapesa yao maudu pvo tasi, inshallah taala yende ho aéroport, yarenge vol, yende Mwali, yabale mapesa yao, yende ho harimwa e mdzadze wola, ulona le palashio, lamenyeha, ikasa waswili yapvo e mdzadze uwo, haizo inshallah taala, ngudjo eleze mdzadze, ngwadjo fanya video warinike, baanda yapvo wandiso hula ze toli, wahule neze vro, wadjo urambia emba hindru ya puza yapvo, haina mba hindru djoka utsahwa yapvo, eka 1000 euros, au 2000 euros. Eka wandru wahe darasa, mni connecte, wandru wandzo wa participer, wa participer rihundru, ngaridjo humrenforcer, sha ngarilindo maudu ya waswili randzi, wandiso hule zindru izo zahe madrasa izo randzi, eka wanambia uka ngandzo 2000 za sa tsena, rikaza rimwe 1000 inu, eka amba ngandzo 1000, ngaridjo wa renforcer riwapveshe direct, ili wahule zindru zahe madrasa ifanyiwa, eka karidja hundra wandru wa participer, yapvo mdjo pvunguza tsena, harimwa zila 3000 zabaki, randzo rihule wana mashini, yapvo pvabaki 3000, amdjo rudi ndjuse 1000 ya sa tsena, nimrenforcer ye, eka karidja hundra wandru. Sha ngami swiri ukana ngaridjo hundra wandru wahe darasa.